Cash den man lihe. Instacash. Cumpra y gana al instante. Cu Instacash. Instacash, un producto cu diferente weganan di loto e Loteria di Aruba. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda bo ta laga mi sa danki Seita creando conexion pa nos tur Setar NV ey celebrando 20 aña Setar NV ta di bo tambe na conecta Setar innova Setar aportando na nos isla Setar NV Setar NV nos compania nacional creando conexion pa 20 aña. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. Por di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un Subway. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tabata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, well mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mishi dor di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I así mi parti basta aña, mi hermano a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser, anatomia ei. Ora mi a bisa si, lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por biki nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo e lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek e lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi bia nos no ke tende, pero. ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopousa, durante i despues di menopousa i ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopousa ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di menopousa. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tene un bia mas! Pagi completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un bo compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Bo data kaba atrobe? Ai nan! P'esei mi ta ku Digicel, semper mi tin data ku Digicel, ku Digi Digi Digicel, hunto mas mihó Mi ta Digicel, paga p'e plan di 25 florin Data sin fin, shete dia ta sende Sus! Koito Película! P'esei mi ta ku Digicel, semper mi tin data ku Digicel, ku Digi Digi Digicel, hunto mas mihó Mi ta Digicel. Ata un salada nobo dushi y healthy a yega Wendy's Cobb salad ah Move bani beach dal un bon Cobb salad Cu galiña riba grill Cobb salad Cu huevo, tomati, bacon y siboya sa Y keshi raspa Cobb salad Wendy's different inside and out. Pochi y mas pochi a yega na Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Pochinan di klei di tur tamaño, forma y grandura. Esaki sí ta un locura pa bo dòrna bo hardin, bo oficina y bo hogar. Tur di nan na un prijs accesibel. Mas economico, imposibel! Esaki ta e momento pa un cambio pasobra bo matanan merece esaki. Pasa bo cu tur trankilidad na Nijhofstraat 12 San Nicolas na Ultimate Landscaping NV pasobra ei tin Mucho mas di loke bo ta pensa y kere. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku 92 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá. Pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un 25 ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Aruba un felis merdia, un bon bini den bo noticiero di Enfoke. Awe nos ta djaluna tres di juli, luna number shete pa loke ta aña binti 23. Un felis merdia, un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba y si bo ta buscando algo di come, nos tin e restaurantnan mesora cla pa ranca sali cu nele. Pero awe mi kier a bisa bo si cu Red Fish ta cera no. Red Fish ta cera, e ta habri mañan djamars y awe nan ta cera y mañan bo por pasa come bo pisca manera semper bo ta haci. Tambe mi kier a bisa bo ku Wendy's tin su baked potato, Wendy's tin su salada, Wendy's tin su galiña hasá, Wendy's tin su sandwichnan sabroso den combo style si bo kier, lemonade masha sabroso mes, esei ta na Wendy's bo ta haye. Kowloon Restaurant, e restaurant chines esun mas popular na Aruba. Pasa bishita nan awo of yama 582 49 50. Esei ta e number di telefon di Kowloon Restaurant ku ta habrí i ta warda ariba bo. Tambe mi kier rekorda bo ariba The Grand Fish Seafood Restaurant. By the way, Kowloon Restaurant ta bai tin un spula krijt kumindanan pa e maestronan, bo mes sa, nan ta kòrda riba e edukadornan. Ta bai tin un ambiente di spula krijt. Aya na Kowloon ku komemento di kuminda sabroso di Kowloon, Spula Kreit. Keda pendiente p'e, mi ta bai bisa bo mañan kon e kos tin kende otro. Tambe e The Grand Fish Seafood Restaurant ta habrí na e momentonan aki i nan tin nan special pa bo, nan tin nan special, nan ta warda riba bo awo aya na The Grand Fish, sí, The Grand Fish ta warda riba bo na e momentonan aki. Awe nan tin nan special djaluna. Bo ta haya bo sopi di dia, anto bo por haya creamy chicken cut small of fish fillet den saus crioyo. Fish fillet den saus crioyo y tambe creamy chicken cut small. Tur esey bo ta haya aya na The Grand Fish y nan tin un menu tambe completo ta warda riba bo. Subway, eat fresh, eat healthy, cumindanan saludabel. Kumindanan sabroso. Eat fresh, eat healthy y Subway tin su wrap awor aki. No solamente su wrap, pero tambe Subway tin su salada y tin su sop cu ta bini den diferente tipo di pan. Pasa Subway awor aki. Café Marily, kumindanan crioyo, kumindanan arubiano, net pa nort di e retonde di Ponton, 583 1889. Marina Pirata. Ta habi seis or di awe tardi pa bo bin come bin dinner 585 71 50 585 71 50 ta e number di telefon di Marina Pirata. Tambe e Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo si ta Aruba su loteria anto awe e awe nan tin pa bo e nan bisa bo cuanto e ta precies precies awe pasobra e loto di dia su jackpot A bai y awoke ya ta na 53 mil florin cu dos florin bo por gané. Mañan tambe bo tin chance di gana 350 mil florin cu e mini mega y 450 mil florin cu e mini mega plus. E ta yegando mei miyon tambe. E loto 5 ta na un cuart miyon, 250 mil florin. Anto corda hunga bo Instacash pasobra kesey bo ta gana placa mesora. Tambe Aruba mi kier acorda bo riba hunga bo multi X ariba Lucky Tree y Catochi y bo ta multiplica bo premionan ora bo gana. Marichi Printing. Ta print bo shirtnan pa bo y ta borda tambe. Nos tin pa bo tur size y tur color di shirt, cantidad cu bo kier. Y ta pone loke bo kier, color cu bo kier. Esey ta nada mas y nada menos cu Marichi Printing, 586 8989 y nos ta borda tambe. Eden Garden Coffee House ta habri na Piedra Plat. Nan ta warda riba bo. Bo por yama nan tambe si bo kier pa hasi un reservashon. Pa bo reservá nan sekshon privá pa bo tene reunionnan na 288 00 90. Nan ta keda na Piedra Plat. Pasa bishitá nos pa nos yuda bo i sirbi bo. E foi mainta trempan e desayuno ku e kòfi i tambe mèrdia ora ki tin lunch na Eden Garden. Bin Eden Garden, bin saboriá bo kumindanan sabroso. Awor merdia y durante dia te cu atardi, pasa bebe un te, come un pida bolo, combersa un rato, un lugar di encuentro. Hardcore Fitness Center, Drecha curpa, pone curpa den condicion, pasobra dja awor pa fin di aña bo mester sta fit fit. Anto p'esey mes mi kier acorda bo pa bo pasa y bira miembro di Hardcore Fitness Center cu ta keda na Cerro Blanco, eynan nos ta situa. Cushina di Tucu ta keda na Bubali. I awe tambe nan tin pa bo nan special. Nan tin nan special pa bo i bo ta haya bo mushroom chicken, green pepper steak, ya, mushroom chicken, green pepper steak. Anto tambe bo tin pecho di galiña la plancha, steak a la plancha, boneless chicken a la plancha, pork chop, ribs hasá, grouper filet den saus crioyo, garlic shrimp, pia galiña hasá, chicken wings, tur esei nos tin pa bo. Sinku sesenta i ocho ochenta i sinku sesenta i seis, sinku seis ocho, ocho sinku seis seis, ta e number di telefon di kushina di Tuku na Bubali. Sha Wilson Moore, Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip i i E ta keda na tanki flip y e ta kla pa yuda bo pa tend bo glas di auto. 737 39 39, 737 39 39 ta e number di telefon y nos ta warda riba bo pa asina nos atende cu bo ariba bo tendmento, e tendmento di auto. Nos ta bay, bo sa, no poco di na tend un auto pa mi, el a keda nechi. Poco di un brother di mi tambe, Ivan, a tend su auto, el a keda blit blit. Ke men abo tambe bo bay tente glas di auto na Sha Wilson Moore. Nos mes bo bin busk'é, nos ta tente y nos ta tent glas di oficina tambe y nos ta bende bo tambe seat cover pa resalta y cuida asiento di bo auto y lanta style di bo auto. Nos mes ta bin bisti'é pa bo. Y a nos adultonan mayor ta haya extra descuento. Bo ta un pensionado, bo ta haya extra descuento pasobra nos ta reconoce bo. Tambe Bingo Aruba. E weekend aki, e djadumingo awor ta bai tin hopi kos kayente pa bosnan, no? Premionan grandi, pasobra awor ki asta pone vèl di seis chèns kada uno di Bingo Aruba pa bo hunga bo bingo. I e progresivo ta kresiendo, p'esei bai buska bo ticketnan na Citgo Boulevard, Citgo Esoville, òf segun nos amiga Mariela, einan mes na final di kaya, na pòmp di Dichi, na Oranjestad, e pòmp stashon di final di Kaya Grandi. Balashi ta pa korá nos serbes nashonal. Na nos serbes nashonal e ta. Ta serbes Balashi ta pa korá. Saborié. Bon friu, e ta baha bon. E chel tambe tapa blou, awor aki ta on ku su tapa blou i e tambe pueblo ta gust'é mashá. Probechá. Pringles, e snack perfekto. E ta un potato chips hopi gustá. Esei ta Pringles. Saboriá di bo. Come, pone den bo auto, pa ora bo yega ni como snack, na trabou, ora di fiesta, etc. Pringles ta e snack perfecto. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu bo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Esey ta bateria Duracell. Giannis Nutrition Center tin bo suplementonan, tene. Bo ta bay si cu nos amigo Alex Cruz, bo ta bishitele. I e ta yuda bo ku tur loke ta e e suplemento, bo vitamina, bo proteina, e ta e ta guia bo tambe kiko ta bon pa bo. Cecil ta keda na gloria. Bo ke lunch, bo ke lunch dushi, bo ke kome un bon pasta, un Caribbean pasta, un shrimp pasta, òf bo ke saboria un keshi yená, rubiano rubiano. Awel e ora ei bo ta bai na Cecil, e ta keda na gloria. Nan tin nan salada tambe i. Grilled Skirt Steak, Nan ta habri awo aya na Gloria pa bo bin bishita nan un rato. Lucho Towing tin servisio di truck pa mudamento. Nan tin servisio di forklifter y tambe. Takelwagen. 593 41 25 ta e number di telefon. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. Bo por yama nan libremente pa mas informashon, 583 14 15. Bo por hasi bo tèstnan di kolesteròl, triglicerides, tèst di suku, tèstnan antigeno prostátiko, tèst spesial di sushi pa prevení malesanan di tripa i tur esaki. Esei ta na Laboratorio Familiar. Wind Creek Crystal i Seaport Casino. Tin e weganan di mesa i weganan di jackpot. Pasa serka nos na Wind Creek Crystal i Seaport Casino i pasa momentunan hopi dushi. De Olde Molen De Olde Molen ta keda aya na Palm Beach i nos ta warda bo pa asina abo pasa ratonan dushi te ku tres or di mardugá den siman. Den wikènt te ku sinkor. Yega serka nos trankil i nos kushina tambe ta habrí. Kòrda esei. Food Fair di Birkenstock, wak e portret ku bo manda bo? Manda bo portret awe? No? Bo tin nobo? Ambo, nan haya un kargamento di slof masha bunita mes no. Si, nan haya un par di kos basha nechi mes na Birkenstock store, anto mi kier pa abo tambe bai kumpra di bo. Esei ta na Birkenstock store, Birkenstock store. I nan haya slòfnan bunita, nan haya sandalianan bunita, klásikonan i mode i esunnan modelo nobo di Birkenstock. Si abo tur hende ku ta gusta e bisti na moda, wèl e ora ei mi ta bisa bo ku bo slòf ku bo mester ta na Birkenstock store bo ta hay'é riba Edgesmere Boulevard. Bo haya por trata ruman? Mi wak ki mesora ki manda potret pa bo wak Aruba pa bo mes tira un bista riba dje. Kora bon ku nan tin mas ku 24 aña ta duna servisio na e komunidat di Aruba i abo tambe por ta un dje klientenan di Birkenstock, bo úniko tienda na Aruba pa 24 aña kaba spesialisá den sapatonan di comfort original for di Alemania. Nan a caba di ricibi e bunita coleccion di Caprice cu t'e anatomico y original Birkenstock for di Alemania, ortopedico di cuero y tambe super confortabel di e marcanan Aleman. Cana bon ta sinti bon y e team specialisa ta cla pa guia bo escoge e sapato mas adecuado para garantisa descanso y salud completo na bo pianan. Nos ta warda bo pasa e bunita coleccion y mira esakinan. Esey ta aya na Birkenstock Store. Ok, aki rato bo mustra bo imagennan. Do It Center tambe ta ei pa bo ku tur loke bo mester pa instalashon di koriente. Esei ta Do It Center, ta keda na Sabaneta, Kamakuri i tambe na Shabo bo ta haña Super Do It Center ku tin un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Bin shop trankil aya na Do It Center. Wing Tun Home Center ta keda Wing Tun Home Center ta keda na na Professor eh, perdon, Rudolf Arendstraat, net banda di Top Car. Einan e ta keda i nan ta habri. Si abo tin un restaurant, por ehempel, no, bo mester em, wea pa bo traha bo kuminda, Si bo mester di no solamente weya pa traha prepara bo kuminda, un bon sòpi, bo ta haya tambe loke bo mester pone aden pa bo sirbié, tayó, kònchi, bo ta haya kon pa saka e sòpi, bo ta haya un restaurant mester di biaha depende bo tin bo kòktelnan, bo ta haya glas pa kòktel, bo ta haya glas di biña, kèlki, bo ta haya glas normal pa sirbi refresko. Tur esei bo ta haya aya na Wingtun Home Center ku ta warda riba bo. Nan tin kuchú, nan tin fòrki, nan tin kuchara, tur size, telep, tur e konan aki bo ta haya na Wingtun. I mas ariba bo ta haya muebles ta kantidat, spil bunita, kashi. Nos por asta arma bo kushina pa bo i nos por traha un bar pa bo si bo kier tambe di quartz stone òf tambe no solamente di quartz stone pero tambe di. Apart di quartzstone, di marmer y tambe granit. Esey ta na Wing Tun Home Center. Wak pa mi tambe La Moderna, La Moderna te pakus di e pueblo. Mi kier a bisa bo ku La Moderna te pakus di e pueblo. Anto awe mi tabata si ku nos amigo Bench Peak. Anto Awe nan tabata tin, nan tabata bahando karga, brother. P'esei mi ta bisa bo, nan tabata baha karga, un kargamento nobo yega, anto bo ski ku nan a haya awo, nan a haya sombré, nan a haya. kargamento di pèchi. Awor nos amigu Kòrsou ta yuda ei. E ta yuda tur kaminda. Mi amigu Kòrsou ta yuda tur kaminda. E ta yuda na waf di Rancho, e ta yuda tambe Benchi Pik i nos rumannan amigunan Sauni tambe. Man na obra tur hende trahando duro einan bahando Kahanan kargamentu nobo. I boso kiko? Apart ku nan haya sombré pechi na La Moderna, nan a haya tambe na La Moderna, mi amigu Benchi Pik, wak e lugá yen di kos, tela tambe, jeans, sapatu, Florsheim. Nan a haya tambe na La Moderna flus pa hende grandi, adulto, i flus pa mucha. Tin bia bo ta buskando un flus pa bo yu? Awel, bo ta haya flus pa mucha. E flus pende grandi tur a yega na La Moderna. P'esei bishitá nan un ratu, pasobra kargamentu nobo yega awe mainta. Atrobe. Winterdal Chiropractic ta un servisio di chiropractic ku ta enserá movimentunan, eksamen korporal, adjustment i diagnóstiko. Unda ta keda? E ta keda schuin na, sorry, Tegenover, dilanti, bo tin un krusa kaminda grandi, dilanti Botica Aloe, tegenover di Botica Aloe, Po Chikito, 98 D. Nan number di telefon ta 561 41 84. E ta importante pa bo bai serka nan pa chèk si sistema nervioso ta trahando manera mester ta. Si e no ta trahando manera mester ta, bo ta haya dolor di kabes òf migraña, alergi, problema ku sinus, dolor di nèk, dolor di lomba, infertilidat, preshon haltu, depreshon, problema ku liver i hinkamentu den man òf pia. I p'esei mes mi kier pa bo pasa ku nan, kòmbersá ku nan i asina nan ta guia bo i guia bo tambe manera mester ta pa bo evita tur loke bo por haya pa motibo di e sistema nervioso ku ta trahando malo, ku no ta trahando manera mester ta. 561 41 84 ta e number di telefon, bo por yama nan libremente. Awendia bo por komunika fasilmente ku SVB, ku ta e departamento di penshun. Si bo ta buskando manera pa komuniká ku nan na e departamento di penshon, mi kier a bisa bo ku bo por yama nan libremente na sinku 27 27 60. WhatsApp nan tambe ta posibel via e mesun number sinku 27 27 60 òf email nan na pensioenen at svbaruba punt org òf via e portal Mi Pensioen ariba www punto svbaruba punt org. Tambe via e mobile app Mi Pensioen Mobile App. Esei ta. Ku SVB. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Nan ta habrí pa asina sirbi bo ku e airco ku bo ta buskando pa fria bo kas, fria bo kamber manera ku bo ta deseá, manera un airco mester fria. Pariba di brug awor ke bo tin lugá di buska bo airco i esei ta Cool Squad ku ta keda na San Nicolas. Pasa bishita nan un rato na Wexero Preto. Einan e ta situá. Nos amigunan ta bende piesa. Nan ta bende tambe no solamente piesa, pero tambe nan ta bende gas etcetera. Si bo ta hende ku ta service airco, bo ta haya tur loke bo mester pa service einan tambe. Awor mi ta mustra bo e kargamento ku a yega nobo nobo na na Birkenstock Store, e klásikonan, e slòfnan nobo, tur ka yega i mi tin diferente modelo ku a kaba di yega. Mi ke mustra bo nan wak pa damas, bunita sapato pa damas, tambe e klásikonan, e slòfnan di Birkenstock ku nan tin pa bo. Bin bishita nan un rato, probechá, bin trempan un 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 di oro, masha bunita mes. I tambe e e kolekshon nobonan ku tambe yega kinan di Finn Comfort. Sapatonan, slòfnan konfortabel, sandalianan pa bo bo mesa. Ey, piská kòrá tin na kampion tene. Nan tin chichèibi ku piská kòrá i filèt di tuna. Tres kos tin. Piská kòrá di platos, kabá kaba habrí, filèt di tuna i tambe chichèibi. Bin kampion rato, bin buska di bo, pasobra nan ta warda ariba bo. I tambe bo ta hesi bo yo pika temperá. Ma ainda bo ta heba bo pastechi, bo kroket, hamburger, hamanek. Bin un rato nan ta warda riba bo. Pascal, felis merdia homber. Bo ta ripara ku bo tin grip, ami tambe. E stem un ta koperá. No, pero nos ta purba. Desde ayera. Desde anteayera eigenlijk. Nos ta purba. Pero nos ta. Te kayente ta yuda. Te kayente? Anto mi ta bai dar un coke. Mi tin kere ku ta yuda. Pero dor ku bo ta dòkter bo ta duna mi konseho. Tende ruman, shownan ayera tin un kaso. Na Guayaca caminda cu un empleado publico lo a dicidi di hinca su mes y mas despues el a hinca su mes di tal forma cu el a. sangra y corta su mes un caminda basta delicado y cu consecuencia fatal pasobra mas den lat den el a fayece. Un tal Roshan Wernet, un hoben traha na departamento di Cuerpo Especial Urbano pa comand'e traha na Kia, e ta pa Bouseya y el a den ora di marduga el a fayece. Aparentemente cierto problemanan cu e tabata tin personal a pone cu el a hinka su mes y cu consecuencianan fatal, aunke nan hiba e hospital a busca manera di escape pero e no a logra sobrevivi e situacion cu tabata tin. Tambe mester bisa cu tin un colega di nos den e caso aki Leo Vrolijk cu na e momentonan aki tambe y tambe Shelly Vrolijk cu nan yu muhe Liza lo a haya un accidente pisa ayera marduga, un accidente di auto. Pavia. Na altura di Pavia. Y mester bisa cu na e momentonan aki e ta den coma, marduga den kare di honor el haya Santa Olio. Y nos ta desea un pronto recuperacion, cu tur cos bay bon. So haya Santa Olio sin ke men cu bo ta muri, e ta mas bien un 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 e. Un bendicion y un forsa adicional. E ta un sacramento. Un sacramento pa por si acaso, pero hopi biaha hende ta den diferente Santa Olio pasobra e ta bai man den man cu oracion. E ta e forsa di oracion hopi biaha ta surpasa cualkier circunstancia y nos ta spera den e caso aki tambe nos bon Dios por obra den mannan di e specialistanan, e dokternan, tur cu ta yudando e Delitza. Y un forsa special na Leo y Shelly. Na e momentonan aki e ta duro. E ta ruman di nos colega tambe Andrew Vrolijk. Corecto. Y y e ta un situacion fastioso y spera cu nan bira e recupera. Ora bon el a cabe haya golpi fuerte ke men por ta e ta den coma pero e lo recupera y e ta yong ke men ban spera cu tur cos cana nechi y cu e sali for di situacion cu e ta den na momentonan aki pero cu e ta hopi critico si esey ta e caso. Tambe den fin di siman nos a informashon ku un gran amigo di nos i tambe tata di amigunan di nos a bai sosegá. Ta trata aki di abogado señor Joe Maduro ku pa añas mi tabata konosé trahando nèt pegá ku Michalila. Kaminda m'a lanta, kaminda m'a siña traha, kaminda m'a logra hopi den bida. I mester bisa ku Joe Maduro tabata un hòmber ku tabata yega, Patrick, sin kore mardugano trabou. Sam sam ku bo? Sam sam ku mi. Mi ta yega einan i ta un hende ku masha trankil mes, un gai hopi sakseno, un persona ku no ta buska problema ku ningun hende, un persona ku a traha hopi kaminda lugarnan krusial pero semper bon sa di dje. Su su sabiduria a yuda den diferente empresa, na Banko Sentral, na kompanianan grandi manera Eroski en Sons. E tabata presidente tambe di epilepsie. Stichting Epilepsie Aruba, sea. Aha. Y diferente otro areanan mas el a el a el a el a traha. Y den e caso aki e ta casá cu señora Mayra. E tin yunan Carlos y Jaime Maduro. Nan ta maneha Office Systems y tambe Subway y otro negoshinan tambe. Y di parti di nos e tabata e tabata consulado Tambe. Di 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 di. Suecia mi kisa. Si, un di e un di e paisnan ei e tabata representá nan, e ta hasi trabou diplomátiko pa nan. I di parti di nos, nos ta manda palabranan di hopi forsa. A un situashon, e tin tin komo sinku aña e ta lucha ku e kanser, pero e aparentemente djaluna a pasa, Patrick, e situashon a bira di tal forma ku ku di par di un par di dia, tres dia, kuater dia, El a bai. Cancer a cancer el a el a el a el a bria kuné sinku aña largu pero despues si awor aki diripente el a e situacion a presenta y a afecta nos amigo Joe Maduro su salud di tal forma ku el a bai sosega. Di parti di nos di Headlines Group y tambe Enfoke 24 ora trempan nos ta manda palabranan di hopi forsa na henter e famia. Na e nietonan, na e yunan i na su kasá, señora Mayra, i ku nos gran amigo Joe Maduro sosegá i su alma sosegá i. Nos a pèrdè un fiel oyente tambe tur mèrdia klabá na enfoke. Pendiente y mi tin cu menciona y agrega cu e ultimo aña aki of dos tur djaranson nan tin un reunion di amigonan. Djaranson mainta dies ora si mi ta ekiboca. Amigonan di nan tempo no? Aha, Di nan edad. Contemporaneo. Nan ta sinta djaranson mainta na na ultimo tempo ta na Gloria, na Sizzle. Na Sizzle si, topa nan. E ex gobernador Olindo Koolman, ta mira señor Kiperi, señor Gever, Jossy Laclay. Señor ex presidente di parlamento tambe. Señor Eddie Cruz, meneer Cruz. Asina un grupo y Joe Maduro tambe den nan ta sinta debati. Señor Eduardo de Veer tambe. Señor de Veer. Nan ta sinta hunto pa pa. Deliberá. Ami ta yama nan e Conseho di Ministro Inoficial di Aruba. Y señor Maduro, Joe Maduro ta un parti esencial, semper pendiente, mi ta pasa bai busca mi mi te na Starbucks, invita mi bin paden, e ta puntra adelanta kico tin di noticia awe. Y nan ta daba conseho prome cu e noticiero cuminsa di ki direccion bo ta bai. Hopi pendiente, gusta politica, gusta gobernacion. Y ayer anochi por ehempel mi ta papiando cu un amigo di mi comerciante grandi y e ta bisa den nan den nan ramo tambe ora cu ta tin momentonan crucial di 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 cambio di compania Joe Maduro hunga un rol importante. Kisas hopi mas importante cu hopi hende ta kere pero nos kier a manda un palabra di forsa na na su señora Mayra pero tambe na su yu na yu Carlos y Jaime. E tin un yu morocho no dos ta ruman morocho. I deseá tur famia hopi forsa den e momentonan aki. Tambe den fin di siman ta tres persona konosí a fayesé. Un otro persona ku a fayesé ta Robbie Schouten. No ta e Robbie Schouten di Leeuwvekas ku ta biba na Alemania, sino Robbie Schouten di Aruba. Sa su famia probablemente ku ta traha na AZV. Hopi aña a atendé e asuntu di dentistanan, e kuido dental di AZV ta resultá bou di dje. Y pa casualidad siman tin siman nos ta den avion y Speed cu mi nos a papia cu un persona cu ta bisa nos cu e ta den un lucha, Delicado, ta pero den nos un a pensa lucha. cu e ta muri. No, ta den un lucha cu su salud y nos a pensa cu e ta bay mehora. Lamentablemente den fin di siman e noticia lamentabel a drenta cu el a bay sosega despues di un lucha toch basta largo cu su salud pa por a a bring'e pero Ey bo ta mira tin ora nos bon Dios tin otro intencionnan y a yam'é den su reino. Forsa na tur famia di Robbie Schouten di AZV. Almente AZV ta tin dos ora a habri mas lat pa asina coleganan por a a atende e tristo noticia aki. Y tambe djasabra den fin di siman a fayece un persona tambe conoci den comunidad Jacqueline Jackie de Palm. Jackie de Palm ta un juffrouw di school. Na Beatrice School, despues pa hopi aña Juffrouw School na John F. Kennedy School y despues tambe na colegio na EPB na Hato pues. Traha hopi aña den enseñansa, despues hasta cu pensioen el a sigui traha un par di aña mas, e tin un par di aña tambe ta lucha cu cancer, cu enfermedad y djasabra nos bon Dios a dicidi cu ta basta bin sosega den su reino y el a bay el a bay sosega. Na su famianan, su rumannan. E no tin yu, pero tin sobrina i sobrinonan ke ta stima manera yu. Mi kier a deseá tur ekspresá palabra di hopi kondolensia, hopi forsa. Personalmente mi konosé Jackie komo un mucha. Jackie ta un di e mihó amiganan di un persona ku ta manera mi mama, Alice van Roman. I den mi infansia mi a lanta hopi nan na Beatricestraat unda Jackie tabata frekuentá. Tur vakansi, tur ora mi bai nos bai keda den weekendhuis, nos biaha, tur Jackie tambe ta erbei, tur fiesta Jackie t'ei i tabata un djasabra un rato, un momento tòg di tristesa. Pasobra nos a skibi hopi notisia tur dia i dado momento bo ta asta bira friu den bo skibimento di notisia pasobra e ta un trabou. Pero djasabra mi tin ku atmití ku un rato mi a sinti un tristesa, pasobra mi spera nunka ku wakon mi mes tambe ta kuminsá bira bieu, ku mi tin ku bai redaktá i skibi notisia di hendenan ku a nifiká hopi pa mi den mi den mi edukashon, den mi infansia, den mi formashon, i awor mi mes tin ku skibi ku el a bai sosegá. Tabata un momento tòg fastioso i mi tin ku bisa ku ta personanan ku Mi tin hopi tempu sin mira, anto a yena mi ku mas tristesa ainda ora mi di mi mester potrèt di Jackie. Laga mi bai riba su Facebook pa mi bai buska. Anto e ora mi a topa e sorpresa mes ku su Facebook ta tur na bintikuater ora. E ta un fiel oyente di Enfoke, seguidó, ta partisipá den premio, ta like en share. Anto esei mi ta ta sa. Ke mene ori e tristesa ta bira mas grandi. Na su rumannan, e sa, nos sa ke ta ruman di Frank de Palm, na Adri de Palm, su demas famia, hopi forsa ku pèrdida di Jack i tambe na su mihó amiganan, Alice, Jean, E lista ta largo di tur e amiganan cu semper ta hunto, pero hopi hopi forsa na e momentonan dificil aki cu perdida di Jacky de Palm. Entretanto bira diesdos or mas 46 minuut aki den Enfoke. Siman ki ta habri shownan cu Mal noticia pa bosnan. desaroyonan nobo y y ta bira interesante. Nos a ser un fin di siman caminda cu. Tin ora bo sa tin biaha bo ta bisa bo ke kritiká, bo no ke kritiká. I tin biaha tambe bo no ke sinti ku òf pa laga hende sinti ku nos ta ei djis pa kritiká. Pero nos no ta ei pa tira flor tampoko. Mi amigo Andin Baker ta bisa si bo ke pa tira flor, bai traha na floresteria. Anos ta ei pa tene gobièrnu skèrpi. Anto djabièrna nos a informá bo den Enfoke, òf djaweps djabièrna, ku dos ministro ta bai biaha pa Ketikoti pa e asuntu di E abolishon di sklabitut 160 aña pasá. Ursel Arends subi avion bai Sürnam i señora Xiomara Maduro subi avion bai Kòrsou pa atendé dos asuntu, asuntu di abolishon di esklabo i dia di Kòrsou ku tabata ayera. Anto na Hulanda Adi Thijssen, representando Aruba, gobierno di Aruba, tambe bai pone krans etcetera na e evento, e ceremonia special pa abolicion di sclavitud. Anto aki na Aruba, fraccion di mep ta manda un relato bisa, no, nos no ta atende na nada, nos no ta participa na nada paso nos ta rabia cu Hulanda. Paso Hulanda ke pone medida, Hulanda tin Aruba gara, Hulanda ta tin nos esclavisa. Come on guys, ban ta serio. Akinan ta paso ta weekend bo ta keda un dia liber. Paso si ta rabia bo ta dikon Xiomara bai Kòrsou anto? Dikon Ursula Harms a bai Surinam? Bos ta payaso. Boso no tin koordinashon. Esaki ta un gobièrnu di hinka autogol. Mi ke obviamente esun ku a skibi press release pa frakshon di mep no ta den konkordansia ku gobièrnu. Paso parlamento ta rabia, gobièrnu ta kontento. Di e meun gobièrnu. Ki boso ta bezig kuné? Ki boso ta bezig kuné? I riba dje nos por keda sin menshoná ku nos amigo Ursel Arends, amigo, ba dal un karson un kamisa bai bishita president di Surinam, ami ta haña bo bestuario ongepas, sorry. Ami ta Ronchi de Cuba, mi ta eksperto di bistimento, ami mi no sa bisti, ta mi kasá ta bisti mi, ke men bo wak mi bisti malo, pasobra mi kasá ta rabia ku mi, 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 mi. Mi cuñana ta tenta mi ora mi bisti camisa strepia asina aki de bakero, mi cuña ta bisa mi, ah, bo ta rabia cu Mili, no, awo bo me pone paña pasobra bo a bisti desgracia, nan ta klop cu otro. Ke men, danki Dios awo mi tin yu muhe pa yuda mi bisti, pero ami no ta gana premio den bistimento. Pero, amigo, cu tur e añanan di experiencia cu mi tin den e trabou aki, no, ora bo bay bishita un president di un pais, bo tin cu bisti accordingly, si, banta serio. E homber president ta bisti cu bachi cu dashi pa ricibi bo y aba dal bo wayabero sin dashi sin nada. Mi ta haña ongepast. Si e president tabata bisti cu wayabero anto tur hende ta bisti wayabero e ta ok. Pero cu abo ta bo ta bo ta bo ta bisti asini caminda bo ta invitado na paleis presidencial na Surinam Mi no ta ñe bon. I e otro chubato ki Benny, wak e potret di e grupo, ami no ta comprende kiko Guaimo ta hasi den e show ki. Tu caminda ta bay. Sorry, bo ta candidato di Raiz, mi ta comprende, pero bo no ta pas den e setting. E president a sinta einan cu su ministronan etc. I Guaimo tabata ta traha na wetgeving, e ta ta coordinador di Ursel Arends, dado momento, Pa motibonan obvio ku tur hende sa, pasobra mi ke papi'é, el a muda bai bira koordinador, bira fractie medewerker di partido Raiz en Staten, esei ta den parlamento. E tin diferente funshon den e fractie. Den e fractie e ta hasi diferente funshon. Anto, por ehèmpel, poko dia ta tin EPCO, e tambe bai. Ami nunka un tende, no no rabia ku mi, pero mi tin hopi mas aña di eksperensia ku boso tur ei den. Nunka mi a tende ku ora parlamento biaha. E fractiemedewerker tambe ta bai. Ami nunca mir'é, mi e ruman di Adi Thijssen pa hopi aña ta traha ku fractiemedewerker di mep, por ehèmpel. Ami ta mir'é bai Epco. Ma mira, ma mira e e e kome e bròder aki e e Harold Faro. Harold Faro. Añas. Añas traha ku avp. Ami ta mir'é ta bai Hulanda, bai Kòrsou biaha. Pero e meneer ki a biaha bai i i nan rèki na Hulanda, e tambe a bai. E su plak no ta yega pa tur kos. No, nan share, je weet. Kaben e e plak no yega pa tur kos, e plak no yega pa medio. I einan bo ta mira, p'esei einan mi ke yega no, hermano, bo ke men bo ta bai bishita president di Surnam bisti asina. Ku jeans lo bai? Mi sa kiko ta, pasobra mi oso tambe ta mane un karson straño, pero amigo, e respet, e respet mester keda, e protokòl ta keda, anke bo ta partido chikito. Of di mei bisti pa e koló ta meskó ku e. Of el a bisa mei aros, ami ta kome ne, pa ta parse mane ken di mei. Pero e no ta pas rumannan. E bestuario ta ongepast, sorry. Tur hende ku bachi nan. Tur hende bisti ku bachi, anto Aruba ta kana yega mane shouro. Boso dos a bai bisti mane shouro. Pa boso bai representa Aruba asini, hasi mi fabor, den futuro no bai. Laga hende ku sa kon pa representa Aruba. Ta p'esei nos tin representashon diplomatiko di Hulanda na Surinam. Nos ta manda dos, un ministro ku su kordinador bisti mane ta wega futbòl nan a bai na Surinam. Kaminda nan bai representá pais Aruba na abolishon di sklabitut. Mira kon tur hende ta bistí, anto nos representantenan ta bistí manera ta wega di dominó tin. No, e no ta bon. E no ta bon, karson sin meña, sin bachi, sin dashi. Guaimo para nan representante di Aruba namens ken? Ki ta bo funshon, ruman? Bo no ta bo no ta bekleed niun funshon, bo ta ongepast di nan, bo ta ilegal den e gang ei. E nan mester a bai, por ehèmpel, Edwin a bati un tema, pero director di Buitenlandse Zaken, segun mi bira Jocelyn Cruz, e lo mester por a bai representa pais Aruba, asuntonan di relacion exterior. Pero bo ta bai cu un coordinador di Staten? Ke men, Minister Arends, abo ta bisa cu bo ta ministro di integridad? Anto esun cu tin cu controla bo, Parlamento, ta bia cu bo? Pa bai un delegacion oficial representa Aruba na un ceremonia na Surinam? Agu ta klòp ruman. E bestuario ta klòp, e invitado ku bo bai kuné ta klòp i anyway. Ami ami ta sinti ku gobièrnu aki kuminsá sin par di kos bruhá. I e ora di siman ta habri i den fin di siman kaba ta sali un invitashon kaminda parlamento tin mañan djaranson. Nan men Guaymo Guaymo ta fractiemedewerker brother. Kiko ta? E ta e segun mi nan men e ta gardener e ta mantene hofi den den fractie di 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 di. Pero no tin yerba den ruman. Tin yerba? Si. Nan men e ta mantene hofi. E hofi di rais. Asina hende ta bisa. Esei ta bisa mi awor nan fractiemedewerker ta hofi ta mantene. A bisa ku tin hofi di bisa ku nan rais ta papia di si di mata pero mi sa ku nan tin un hofi. Amigo, bo kai ta hot. Hardinero bo ta. Hardinero, bo kai ta hot, amigo. Bo kai ta hot, pero wak bo kai bon. Pero en todo caso, um, ate, si. E, e siman aki ta tuma lugar un reunion den parlamento, caminda cu um, a manda, a manda invita miembronan di parlamento pa un reunion y esaki ta bay tuma lugar, laga mi bisa bo fecha. Djaranson awor tin un reunion no? P'esei mi, laga mi bisa bo fecha sigur pa mi no papia ku Djaranson loko. mainta dia shete pa shete. Sinku, djaranson, sinku di juli, nuebe ora y mei di mainta. E ta e openbare vergadering y e ta pa e Ontwerp Landsverordening houdende wijziging van de Landsverordening Belasting over Bedrijfsomzetten en additionele voorzieningen PPS-projecten, de Landsverordening Bestemmingsheffing AZV, alsmede van een aantal aanverwante belastingvorderingen en andere Landsverordeningen Belastingplan 2023. E ta tuma lugar djaranson awor dia sinku di juli nuebe ora i mei di mainta. Awo Speed. Waro, waro, waro. Bo tin ku bisa mi koko por ta bon konta mi boso. Ami sa ku. Kiko a kambia? Ami no sa. Por ta Sete bira bon? Por ta ta pusha sete bin no. Anto un fors'é bin, karg'é, pon'é riba nan brother. E tin ku vota. E tin ku vota. Paso si nan no. E mester ta e reunion kuminsá. Juist. Bon, si, e mester firma su presencia. Si, si, e tin ku firma su presencia, presencia I despues e tin ku vota. A no ser, a no ser ku mep tin un deal kaba ku Marisol Lopez Tromp, Esei mi ta. ku Gerlin Cruz, ku Ryson Santos do Nascimento, of ku Miguel Manzoor, of ku Aquanet Khan. Ryson, bo ta vota pa, pa, pa e 7% aki pa kabi Jorge Pueblo niki mas? Ke men, ami no ta kere ku. señor Santos do Nascimento ta bai sinta ku mep pa vota kuné. Ami no ta imaginá ku Gerlin Cruz lo bai hasi esei. Mi no por kere ku Marisol òf Aquanette Gunn ta bai sostené mep pa bin ku medida. I te ku mi ta pensa, mi no ta mira den Miguel Manzur un hòmber ku ta disidí pa ora di pone medida e ta bai stand by i para huntu komo team di relevo pa mep. Ke mene ora e úniko solushon ta keda haña sèti den Staten djarason awo pa por pasa e lei. Paso Van Huffelen ta na Aruba òf ta na kaminda pa Aruba i men pres tin ku show off, e tin ku demostrá ke por ku e ta bai pasa e medida pa pueblo i e ta bai bin ku e shete por siento i BBO aan de grens. Kaminda bo ta bai nan ta bai saka sinkuenta mion èkstra for di komunidat aki. Tampoko no ta menshoná e asuntu di kon ta yama e koi na na pa e outonan e invoer invoerrechtennan ku ta bai baha e lei riba impuesto di importashon. Nos a pasa poko dia un lista largu di konan ku ta bai subi ta bai baha. Esun ku ta bai subi sigur ta alkohòl ku sigaria si mi ta ekiboká e klapchi segun mi klapchi pero ta bai baha por ehèmpel outo. E outonan mas karu ta bai bira mas barata i e outonan ku ta barata. Lo subi un krenchi, lo bira mas karo. Ke men, pero ki dia e lei ta pasa? Djarason awo, ki ora duana ta kuminsá aplik'é? Mesora? Òf e ta kuminsá in augustus? Òf in sèptèmber? Ki ora? Ke men, nos ta bai keda pendiente pa no tin purba push'é e siman ki. Presidente di Staten a bisa, si no keda kla e luna ki ta pas'é augustus òf sèptèmber, pero mi ta sinti ku for di gobièrnu bin preshon bisa gachi. Bo no tin nada di bisa. Ta nos ta manda i bo tin ku pas'é. Ke mehor gacha i ta pas'é e siman ki djaranson. Ban mira, pero ta bira un siman interesante polítikamente, pasobra awor ki tur hende mester di tur hende. Ta djesun voto bo tin. Un hende bira malu, problema. Ke men djaranson ta bira e promé tèst di e gobièrnu ki pa nan haña sèti den Staten pa pasa e lei di BBO aan de grens. Si no, Mester un sosten di oposishon. Un miembro di oposishon òf awor riba menshoná e partidonan den oposishon mi no a menshoná avp. Òf bo tin ku bai ku e sinkonan karesa di avp tambe. Un di nan tin ku sostené pa e lei por pasa. Si no, e no ta pasa, e ta tai. E ta bira dies dies. Ke men no sigur sigui e desaroyo aki di serka. Ami tende nada, bo tende algu? Mi no tende nada, pero mi ke tende si mi sa si kualke miembro di oposishon por bin duna un splikashon. I ta bon pa sa tambe ku tur esnan ku ta hasi show riba TikTok, pasobra ku hende ta masha aktivo riba TikTok, e kosnan ei, politikonan entre otro di koalishon. Ku bo sa un chèns tende, nos ki pueblo ke sa kon bon kon bon para pasobra manera bo stan ta bai hustifiká i papia i bo se bai atras te tempu di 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 tur ku mega debe ke kone mientras tur tur aña bo sa keda bati e pueblo ranka miyones pa boso biba na grandi pa boso drumi huntu den kamber pa boso ranka 450 dòler pa dia p'esei boso mester pone medida no pueblo na sangramentu no tin mas pa bai i i esaki ta loke ta pasando by the way. Nan a bisa mi tambe Patrick ku net Ursel ta un guy ku ora bo pidi un reunion kuné e ta bisa bo e ta manda bo un mail i mustra bo ariba bo vestuario mester ta uno Gepast kledij. Aha aha e ta bisa bo e ta manda den su email e ta manda bo esei bo paña mester ta E mester boots abi. Adekua si ta bezig rabia rabia. Abi un trato. Paltong la si. Kolega rabia ku boots abi ki den. Bringa ku nan. Anto e ta bisa bo den su email pa bo bin bisti ku e paña adekua. Anto e men ta bai ku paña adekua pa bai representa Aruba. Anto e ta bai ku su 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 hardinero di rais, gai ku ta mantene hòfi di rais. Bai kuné te te Surnam. Pa bai mi sa ken ta paga con pa Guaymo so ora ke bai tambe Hulanda mi sa ken ta paga tampoco p'e ta bon pa sa si si te meta paga of ta ku plaka di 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 ku e fractie ta haya e ta bai kiko e ta bai hasi bou kiko ta su rol ami no sa pero aparentemente nan a primintié ku si e no haya un funcion e ora nan ta primintié e ora ku e nan ta please ku diferente otro kos manera por ehempel kisas biahe ami no sa. Ami ta dis pensa, mi ta pensa. P'esei bo ta mira den tur e konan ei, hasta ku Ursel sintá ku presidente di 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 Surnam. Ya. Pero tin mas hende bai bishitá Surnam. Si, wak kon ta bi, awor nan meta mihó bistí ku. Awor e tin hende bai ku no ta ministro ainda, pero a bisti mihó ku ministronan mes. Ke men ei bo ta mira un diferensia kon si bo tin ku bisti ora bo bishitá president di un pais. Anto ei bo ta mira riba e foto kinan, bo ta mira Michael Williams por ehèmpel, lider di e partido Pueblo Promé, tambe ta na Sürnam, bistí ku su bachi. Bon, e ta bin di Sürnam tambe, ke men en por fai nan pasobra ta countryman. Pero mira Michael Williams bistí, tur hende bistí nan bachi nèchi pa bishitá president di Sürnam. Anto bo ta mira e representante ku a bai di Aruba, e vise ministro presidente di pais Aruba, Ta bai bisti na wayabero, camisa manga manga kame sin dashi, habri, e otro bai ku ku camisa ku ku sapato sin meña. Mi ta ta kiko hende ta kere di Aruba? Ta kere ta un banana republiek nos ta, caminda nos ta un pais hecho y derecho. Pero Michael bo por duna poko les di bistimento na Ursel, protocol. Mande bo buki Michael, spliké ku na Dakota Nos ta hendenan na Dakota ta bisti nèchi na momento ku bo tin ku bisti nèchi. Ora bo ta bisti kamisa sin dashi, bo ta bisti kamisa sin dashi. Ora bo ta representá un pais, ora bo ta bai banko bai fia sèn, bo ta bai na bermuda shòrt ku flanèl pia abou? No tòg? Bo ta bisti nèchi pasobra bo ke hasi un bon impreshon. Pero ora bo ta bishitá un pais den representá den representashon di bo pais, bo tin ku bisti nèchi. En todo kaso Michael, danki pa representá pais Aruba tòg pasobra. E representashon ku nos a tin tabata washi washi. En todo kaso e kos ta birando djaranson e ora i spit ta un pa tera un pa lamar ruman. 7% na frontera ka bo ta bai ranka miyones atrobe for di pueblo. Wak, Komersio ta ki kontento. ora ku bo skucha nan papia, nan ta papia dos tres punto bunita ku segun nan pueblo benefisiá ku e kambio aki. E realidat ta ku tin un uitkomst tras di tur e bunitesa ei. I esei ta ranka kuarenta pa sinkuenta miyon mas na plaka pa e kaha di gobièrnu pa nan por sigui fiesta. Bo wak kuantu medida kaba durante gobernashon di mep. Mep ta un partido di medida ruman, no ta wega. Ora ku nan gaña bo ku ser humano ta sentral, ku yen di payasada, hari nan kana bai. Hari nan kana bai. Pasobra awor ki ta riba un modelahe nan ta. I kere mi nan ta riba un modelahe pisá. Awoki nan nan tin tempo, nan no tin tempo pa bai atendé konan di sklavitut. Pero nan ke usa sklavitut sí, e dolor di sklavitut ku nan kisas no sa ni historia pa nan bai pidi Hulanda plaka. Nan ta usa, nan ke kulpa Hulanda di sklavitut di tempo ayá, etsetera, etsetera, pa nan usa esei pa pidi plaka. Esei ta loke nan ta hasiendo awor aki. Anto bo ta un frakshon di mep. Ta bisa ku nan no ta bai at nada ku tin ke ber ku sklavitud. Pero bo ta haya bo minister nan payaso si ta bai di tur e gobernashon. Adi Thijssen na Hulanda, Xiomara ta bai esun na Kòrsou, Chubato di Raiz ta bai ta bai esun na na Surnam. Bo ta mira ku bosnan bosonan ta hasi boso un payasada kompleto loke boso ta hasiendo. I mi ke bisa bosonan tambe ku ounke nan ta bisa ku e tin motibu pakiko frakshon di mep ta bisa ku nan ta bai ku pasobra nan ta bezig ku nan mes. I bo no ta kere mi? Chèk e video ku nos tin ei, bo ta wanta kana den bo bario ta gaña bo, pero nan ta kampion pa traha saka selfie. Mira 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 Shailine aki bro. Boso ta duna boso ta duna e pobre señora ora i porta. Ama kere ma un ta Xiomara so ta hasi payaso. Shailine tambe ta hasi payaso. Nan ta nan bida ta Facebook. O mes nan ta kuena kuena paskal kuena si. Pone Enter dia ante ante mucha yon ta punte boka tam. Punte boka. Dar asina aki pa bo musa Pone flaku. pone 12 Dar filter dar 12 filter riba asina dje. aki pa no musa flaku. Si, ke men Djariba si. ora barriga musa plak. Saka potrèt djariba gaña hende. Wak aki wak aki. Wak aki. Payasada Mane den e den e selfie Shalini e e e barishushi di Selimar ku nan a kita for bo kas. El a sali den dje òf ta propaganda pa Selimar bo ta hasi pa no paga pa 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 piki sushi Tin un paso. video tambe. Esei ta e selfie no. Basta grandi señor ai no ai no Anto nadie asina hasi din. anto asina ta kana den bario di bario molestia hende anto Anto mi sa den área Turibana di kuminá mir'é ta kanta banda nan. Den su den su den su bario den nort. Eh den su shimis nèchi asina aki. E tin ku manda Un ta shomara e tin ku manda e tin ku informá e kasá unda e ta. Dushi wak mi aki mi ta na kai hende. Selfie. E tin un hende nan ta ward'é. Òf e tin ku manda paden e doño di kas bis'é ey mi ta aki afó. Ta mi ta pafó. Mi ta pafó bin mi habri e porta. Ta mi ta pafó. Eso sí. Esaki ta e miembronan di nos parlamento. No tin tempo pa atendé BBO aan de grens awo. No tin tempo pa papia ku gremio. A keda di sinta ku gremio sindikal i komersial un bia mas? Nada. Pusha ta pusha e e koki pasa riba riba Cuba, riba Frans Ponson, riba Saladin, riba Kamara di Komersio, ku de fakto ta hopi ketu si, riba Atia, Herrick, pasa ta pasa bai. A keda di reuni di nobo tog? No, ban. Sindikato, nan a keda di papia ku sindikato, ora puntra presidente di Staten ki dia bo ta papia ku sindikato, El a bisa na binti 25. Un chèrchè, bo ta komprendé? Un chèrchè. Pero ban mira den ki direkshon e kos ki ta koi, pero e ta koyendo un direkshon fastioso. Djarason e kos ki pasa, ku ora bon, no bisa ku bon ta bon ta atvertí. Nos a papia ku boso derover, e kos ki lo tin su reperkushon finansiero. Sinkuenta miyon gobièrnu ta bai kita di bo. Awor, si bo kit'é. Pa bisa ok, ke plaka 50 miyon ki nos ta bay kubri enseñansa, e schoolgeld, aircogeld, etcetera. Pasobra, por ehempel, na Senta Luis school, ok, ku awor aki segun mi ta dunando les na Smith Boulevard 110, segun mi ta na Vat. Ex-Vat. Einan, ok. Pasobra e school ta wòrdu renobá. E kabesante di e school aki ta un ex kandidato di mep. Un gai ku tabata kandidato di mep, segun mi ta, no? Si. Anto, skucha kiko e kandidato di mep aki ku tabata riba list di mep den un elekshon i ku ta na kabesante dje skol aki, skucha e karta ku nan a saka i si bo ta bin ku medida pa paga e konan aki mi no tin problema, pero bo ta buska bo ta bo ta bin ku medida bo por sigui djòdjò pa bo por biaha, pa bo kumpra outo karu, e konan ei. Bo komprende? Anto e ora ei, dia 29 di yüni 2023, Nan a saka un karta. Por fabor, lesa e karta aki hopi bon. E ta bisa e kabes grandi ta bisa mas ariba ei. Anto topiko, Informashon pa ku ultimo siman di skol. Skol ta bai sinema i tambe pago eskolar i kontribushon di airco. Apresiable mayor, pa medio di e karta aki nos ta hasi e siguiente partisipashonnan. Ultimo siman di skol. Otro siman, djabièrnè shete di yüli, ta ultimo dia di skol. Nos lo parti rapòrt riba djaranson sinku di yüli. Skol, lèsnan ta sigui nòrmal tur e dianan aki, pues e mucha mester bin skol. Skol ta bai wak sini. Fecha, djaweps seis di yüli. Orario, dies or di mainta salí di skol na playa pa Renaissance, e filmnan lo kaba alrededor di dies or di binti. E lugá, The Movies na Renaissance. Nos ta kana ku e muchanan pa bai Renaissance i tambe pa bin bèk skol. E muchanan no mester hiba plaka, skol mester perkurá pa un kombo pa nan. E muchanan di kual nan pago eskolar ta habri ainda lo no por bai sinema ku skol. Skucha no. E muchanan di kual nan nan pago eskolar ta habri ainda nan ta bai keda wak Netflix na den klas. Ya. Pago eskolar, awor ta bin. Anto ora mi papia di medidanan shownan, esaki ta loke mi ke men ku bosnan. Ora e desgrasiadonan aki ta yega na bo porta di kas, bin labia, bin gaña bo, bin bisa bo ku si di gobierno anterior ainda, ku kiko, kesei, nan ta keda dal bo ku medida. Pueblo ta bisando tur kos ta bira mas karo den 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 negoshinan, etcetera, etcetera. I e desgrasiadonan aki ta biba na grandi, ta biaha, ta saka pòtrèt, pone riba Facebook won bon ta pasando i abo ta esun. Ta ku bo plaka ta bai? Ki bo ta kere? Bo ta mira e chubatonan a bai drumi huntu pretá pretá riba un kama den un kamber na Hulanda pa nan spar 450 dòler pa dia. Sinbergwensa. Pero ate aki ta bin. Esaki te. Si medidanan ta bin pa esaki, pa pa kubri esaki mi tin problema. Pa tur mayor, kòrda bon, esaki ta un basisschool ta no. Santa Luisa School ta un basisschool. Pa tur mayor ku ainda mester paga òf kaba di paga esakinan, por fabor tuma nota di lo siguiente, Paga skolar i kontribushon di airco 2022, 2023 ku ta habrí. Pa por reinskribí pa aña skolar 2023, 2024, e pagonan di 2022, 2023 mester ta kanselá promé ku sinku di yüli 2023. Pues, pa kuater di yüli 2023. Ku ta, hermano, mañan. Sí. Mañan. Anto, asina ku hasi e pago, laga e mucha entregá un kopia di e resibo na skol. No manda resibo via mail ni via WhatsApp. Si e pagonan no ta kanselá ainda pa dicho fecha, e alumno, Aruba skucha bon, lo risibí su rapòrt huntu ku un karta. di retiro di skol di Skoa. Holo. Bo tende no? Bo tende no? Andy! Andy, abo ku ta kana Cairo, bai Merka, Canada, tur kaminda. Ku plaka e pueblo, biba lekker. Ki ora ku bo bai tin biaha, bo kasá tambe ta bai ku bo. Mi sa ku bo ta pag'é, pero e tin ku bai ku bo. Tin motibo ta. Ya. Si e pagonan no ta kanselá ainda pa dicho fecha, e alumno lo risibí su rapòrt huntu ku un karta di retiro di skol SCOA. Esei ke men ku e mucha ta pèrdè su kupo na skol. Esaki ta un lástima. Esta un esta un un bunita zin. Esaki lo ta un lástima. Manda karta amenasante esaki. I e biaha aki lo no tin eksepshon. Ok, esaki ta gerencia di skol, segun mi ta, si mi no ta hera ta Vladimir de Cuba, ex candidato di partido mep, ta cabezante dje skol, anto esaki ta e carta cu dia 29 di juni, cu ta djaweps ca pasa, nan a manda pa e studiantenan, e mayornan. Pero ta hopi onbeschoft si, spi. Brother, pa cua di, djaweps a mand'e, dia 29. E dia kuater ku ta mañan djamars, si e no ta pagá, bo ta haya bo rapòrt. I bo pocket brief. Ku bo ta bai, bo no ta partisipá mas, bo no tin kuba mas na skol. Mucha, mucha di basisskol lo. Anos a haña meneer, kon yama meneer di cocktail musical aki? Marug, Ronnie Marug. Ronnie Marug. Despues nos a haña director señor Nel de Cuba. A nunca nos a haña un karta así ni. Na Sint Dominicus College den aña ochenta. Ki mishi directeur manda un carta pa alumno bisa paga schoolgeld of mi ta kita for school. Kon ta ke leerplicht? Kon ta ke leerplicht? Ke men bo sa bisa mucha tur mucha tin derecho riba educacion pero bo ta manda un carta onbeschoft asina ki Vladimir de Cuba ta kiba kier tin na bo cabeza ministro bo ta? Ta un simpel cabezante bo ta? Abo bo menasa mayor ta ki manera? Ami ta komand'e e señora di scoa. Ta bon pa bo mira kiko bo bo hoofdnan ta hasiendo. E karta aki ta un karta ongepast. Un karta asina bo no ta manda pa mayor. E mayor ku debe, e alumno ku debe, laga e juffrouw yam'é no. Laga e juffrouw tuma kontakto ku e alumno ei so, su mayor. Señor, señora, tin un problema na kas, dikon no ta paga schoolgeld? Kon nos por yega na un areglo? Ta pag'é mesora, ta pag'é poko poko, kon nos ta hasi? Esei ta manera. No manda un karta pa tur mucha hende nan ka paga kaba, bo tin ku menasá nan ku bo ta kita nan for skol. Ke men, pa motibu ku e mayor a deha di paga skol pa e yu, anos ta kastigá e mucha, no e mayor. Bo no ta pone beslag riba salario di e mayor. Bo ta kastigá e mucha, neng'é enseñansa, mand'é kas. Mañan ora e mucha ki kai den mal kaminda, bira un kriminal. Bo hòrta, men bo kas mete bin hòrta. E ta bin hòrta na bo meun kas. I nada bin bula bin bula bo kurá, hòrta den bo kurá. E ora nos tur ta bisa, Ai, jammer! Lástima! Pero nos me komo sosiedat a faya. Un ta sistema di manda karta. Masha onbeschoft, mi ta spera ku e señora di skoa, ku ta e direktor di skoa, ku tambe ta un dosente, el a bin for di Kolegio Urbano, señora Anushka Bailey. Ta bon pa señora Bailey. Tuma nota di e karta fresko aki ku Sint Aloysius a manda pa e mayornan, menasá nan ku nan ta kita tur mucha, ki tur mucha ku no paga schoolgeld òf ku no a kabi paga schoolgeld awo, ta haña rapòrt i karta di retiro. Esaki no ta sistema si, señora Bailey. Esaki no ta sistema di deal ku bo alumnonan. Anto ora ku tur mucha bira bai skol di públiko DPS, un por yora. Pasobra esaki ta sistema. Pero esei ta loke a sosodé i mester bisa tambe ku papiando awor bo bisa ku muchanan aki ta mañan nan ta haña edukashon, nan ta kai kaminda robes, bo bira kriminal. Awel, loke ka pasa den fin di siman ka pasa aki, kon e muchanan aki ta drenta hòrta den kas di hende. Bo ta bo ta hür e kas Airbnb. Anto anto bo ta haya muchanan aki ta drenta fula porta aki fula porta ya si abo si abo ta rekonosé muchanan aki ma komprendé ku nan koy un kaba falta un ainda anto turistanan ta hür e kasnan aki nan ta bin Aruba nan ta sinti nan mes safe riba e pida baranka aki P'esei nan ta bin Aruba. P'esei nan ta bin pasobra nan ta bai nan ta bai un pais kaminda tin Problema ku kriminalidat haltu. Nan ta bin kinan pasobra nan ke trankilidat. Nan tin pasa fakansi. Nan ta hür un kas kompleto, bai kumpra kosnan den supermerkado. Nan ta bai sali kome den restorant. Kinan nan a sali bai kome den restorant, anto dos gai. Den área di San Miguel, Gasparito, Keito, wak nan aki. Si bo ta rekonosé nan, zoom un tiki riba nan pa mi, pa pueblo wak nan un tiki mas mihó. Bo por yama e recherche na Wari Nort òf yama tipline di polis na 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 uno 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 kuater un, uno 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 kuater un. Si abo ta rekonosé un di e mucha hòmbernan aki, por fabor tuma kontakto ku e. Ku ku tipline uno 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 kuater uno bo ta keda anonimo i bon nan a bai kinan ku paspoort di turista imagina paspoort nan a bai ku pertenencianan electronico telefon diferente kos di turistanan nan a bai kuné awor bo ta tin biaha no bo ta bo ta haña rabia pero e muchanan aki Mi sa ki ki destino nan tin. Boso no tin famia, boso no tin mama, boso no tin tata. Dios sa kuantu biaha nan hòrta kaba i awor aki nan a wòrdu kaptá. I p'esei nos ta eksponé ta nan ei, si abo konosé nan, yama uno uno kuater uno, avisá pasobra esaki ta un gòlpi na nos turismo. I nos ta eksponé e tipo di barbaridatnan aki pasobra esaki ta bira un biaha I bo no mester hacié nunca mas, pasobra nos ta bay exponé bo. Si ta gana di cos bo tin, bay traha. Mes cos cu hoy mainda mas drenta supermercado, mi ta mira muchanan yong ta yena caha pa nan gana nan cen. Boso tambe por. No busa coy horta den casanan di hende of turista, etcetera, pasobra nos ta exponé boso tur Un pa un. Tin interesá mi ken boso ta, pasobra esaki ta e kastigo. Esaki ta e kastigo. Pasobra e e sentensia ku ora bo bai hues, hues ta bisa bo, No, dos siman. Ta muchu ta. No, muchu, dos siman. No, no, no. Esaki ta e. Bo ta hasié, bo ta, awor ku e pueblo mester sa, esnan rònt, rònt den bario mester sa ken ta kana hòrta. P'esei nos ta pone nan. Bo wak, aha, esaki te, sera mi bentana, rrr, sera mi rolluik, pasobra e ladron ta pafó. Asina mester ta. Si no, no hòrta. Nos ta bira, nos mes ta bai apliká awoki al estilo Bukele. Bukele. Sí, presidente di El Salvador. Ku pronto, by the way, mi ta bai El Salvador tambe, pasobra mi ke bai wak e lugá ei. Mi ke mira e transformashon di El Salvador. Ku awor aki nan tin luna sin un kaso di homisidio. Imagina un pais di miyones di hende, no? Pero a bin a du a habia un president cu curashi. Hopi bala! Cu mientras cu mundo enter ta critique paso e ta mucho estricto. Awor, awor critique. El a bisa nan si boso ke e presonan aki mi ta manda tur pa boso, two for one. Na preso two for one. Bai cu nan. Si boso ke proteha nan, sera nan na Merca. Bai sera nan na Venezuela, sera Bai na cu nan, Colombia, bai bai cu cu nan. nan. Bai cu nan. Pero den e pais aki esun cu horta. Comete crimen, mi ta cera nan y bo na cuminda den prison. Ora cu hende muri cu tur e cona ey y famianan por sali fe nan cas, mi no tende di bosnan. Awor cu bosnan ke papia. No. Y esun cu tin fo ainda cu ta menasa den El Salvador, lo bisa nan, algo mester pasa, esun paden no ta haya ni un pipiti aros pa come, ruman. Anto bo a wak con e pais a cambia, transforma di anochi pa mainta. Un lugá ku pa dékadanan ta den man di gangsternan awor kambia. Awor ki nan ke pone tatuahe riba nan kara. Nan ta buska nan kita tur pasobra nan ta piki tur bai kuné. I ta asina mester ta. Wèl. I ta kinan tambe nos mester zòrg pa nos no yega asina leu. I ta p'esei mi ta hañando hopi banana. Nos ta hañando hopi whatsapp akinan di hende ku ta bisa kon ta ke leerplicht. Ki mishi na Aruba. Un skol ta hopi sawa. Meneer de Cuba. Vladimir. Vladimir, ta ruman Diego de Cuba, di airport. Ku por sierto ta na kas tambe. Diego, ke pasa bo? A tende bo ta suspendi? President di sta ta suspendi na kas. Segun mi tin kuater herman. Ta kiko a pasa, Diego? Esei si bon papia, pa keda keto. Diego, abo tin ku papia ku bo ruman hombre. Vladimir, paso diciendo sindicalista ta ta manda carta amenaza mayor ke ta kita nan kita nan yu fe school. Un ta sistema ke men abo tambe tin ku wak kaya ku bo ruman papia kuné bisa tende esaki no ta sistema. P'esaki kuantor tin tambe paso aki for tin un pueblo ku ta pasando den nesesidat. Pa via di boso mes un gobierno ku boso nan a apoya pone nan awendia bo ruman ta manda menasa mayornan ku ta kita muchanan for skol pasobra nan paga skolgeld. Nan paga skolgeld pasobra nan tin plaser. Hopi di muchanan aki ta bin di mayornan i famianan ku tin nesesidatnan, ku ta pasando den problema sosial, ku e plaka no ta yega pa paga skol. Pero nan ta yama nan puntra nan. Kon skol por yuda bo? Kiko nos por hasi pa bo? Nos ta buska un un hende pa sostené bo, por ta tin un hende ku ke sa ku man yuda paga skolgeld pa e mucha. No, mi ta kita bo for skol. Ke men bo no ta pará na banda di e solushon, bo ta pará na banda di e problema. Awel, un hende asina no por ta direktor di un skol. Sorry. Sorry, bo no bo no ta solution driven. Bo ta para pa buska problema, pa kastigá hende, kastigá famia, manda muchanan kas. Mañana muchanan kita bula kurá hòrta turista. Bo mira ki ta pasa. Bo ta bisa mi ku e lei di leerplicht no ta papia di derecho so, e ta nifiká pa lei un obligashon ku gobièrnu mester garantisá. Ke men si e mayor un por paga skolgeld, gobièrnu tin ku asumí un ròl. Awor, rumannan no ban gaña otro. Tin mayor iresponsabel tambe. Tin mayor ku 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 no ta paga schoolgeld. No, bo ta basha te pa mi, mi ta malo. Mi ta hende malo, mi stem ta malo. Ta pashent di dokter mi ta. Dokter a bia ku mi, men ta ta mili mete ku kura mi aki pasobra. Awor mili n'tei ta Angelita basha te aki, mo di hasi aki. Pero asina nos ta bayendo rumannan, nos mester hasi algu urgente pa resolbe e asuntu aki. Tin problema sosial den komunidat. Tin mayor echa doi baina tambe. Ta kore paranda den fin di siman, gasta sèn na konan ku no ta importante, pero bo no ta paga skol pa bo yu. Pero un por generalisá. Un por bisa ku ta tur mayor ta asina. Tin mayor ku ta traha dos trabou pa por tin pan riba mesa pa e muchanan tambe. Hopi mama so ta kria yu, pasobra tata iresponsabel no ta duna plaka fin luna pa yu bai skol, pa yu kome. Ke men E meneer Vladimir de Cuba aki tin cu hinca su mes tambe den e problemanan social di su alumnonan en bes di kita nan for e scol. Check e mayor con abo por yuda, con abo como scol por ta un brug pa yega na un solucion. Por ta e mayor no sa cu e por bay sociale zaken e ta ayuda di gobierno, si acaso e no tin trabou, si acaso e ta un un bijstandtrekker, si acaso tin problema, el a perde su trabou. Hopi cos por pasa, pero un carta fresco asina aki mi ta kere, mi ta duda. Masha ku señora Anushka Bailey, direktor di SCOA, por ta pará tras di e tono di bos ku ta manda karta pa mayornan. E kolor di bos si no ta klòp. Obviamente bosnan no tin un hende den ku por siña bosnan skibi how to sell a positive no. Pasobra e karta aki, no, sorry. Anto ta esaki ta hendenan ku ta duna muchanan lès na Sint Aloysio School? Dios spar nos. Serio. 2017, Rudy Lampe a bai sera skol, para i nan huntu ku nan a sera skol. Awor si seis aña mas leu. Mi ta tende Vladimir ta grita bisa ku ku el a keda ketu, el a sera su stul, anto e bisa nada nada ku e di skol ku ki grita grita pasobra su gobièrnu ta sinta no. E gobièrnu ku e mei a bai riba lista. Ke mi tin ku chupa gulié. Awor bo ta bin ku kartanan menasante ku si bon paga, bo ta haña bo rapòrt i es ku Dios ke bo pèrdè bo stul tambe na skol. Den klas. Den klas. Tremendo. Tremendo. Unda gobièrnu a keda ku su obligashon? Pasobra leerplicht ta solamente ku bo tin ku buska un stul pa e mucha. E ta tambe gobièrnu tambe mester zòrg pa kumpli. Gobièrnu ta den un guera ku gobièrnu ta den un guera ku skoa. No, pero, pero e, e, e direktor di skoa mi konosé. Ta un señora bon hende y su curason ta na e banda corecto. Ta pesey mi ta bolbe bisa, mi no ta imagina cu señora Anushka Bailey, director di SCOA, Ta permiti pa. ta na altura di e carta aki. Au por ta berdad, SCOA bisa nan busca un manera pa cobra schoolgeld. Mi no tuma SCOA na malo, pero señora e forma aki no ta bon si. Tin mas manera como bo ta maneha e coki. Manda un carta amenazante asina aki, fresco. Un karta sin sin kontenido kaminda bo ta mas tras di e plaka, plaka, plaka. Mayor ni sèn rumannan. Tin hopi problema, tin hopi nesesidat I ainda den tin e komunidat. medida ta bin. Bo por kere e mesun e mesun hende ku bo ke kobra Schoolgeld pa skol ta paga koriente mas karo, ta paga pa komestibel mas karo, pa e gasolin mas karo, pa e kandidat di medidanan ku bosnan ta pone kada rato. Komprondé tambe no. Ki bo ta kere? Bo ta bisa bo ku Tur mayor no por paga, pero tin hopi ku ta pasando den situashon fasioso. Mientras ku aki na Aruba nos tin e problema aki na skol, nos ke manda un saludo tòg pa un fiel oyente i siguidó di nos tur mèrdia einan na Dallas, na Merka, señora Norma. Señora Norma ta mexicano, ta konosé papiamentu, e ta fòlg e papiamentu pida pida, pero tur mèrdia spit e ta klabá manera bolo preto na brùit. Na Dallas, un pantaya grandi. P'e scucha y mira y sigui Enfoke di cerca for di Aruba. Un saludo cordial na señora Norma cu ta casá di nos amigo herman. Ed Flanegin hombre. Nos hendenan hombre. Nos hendenan einan na Dallas na Merca. Ed, na Merca bo no tin e problema nee. Na Merca nan ta kita mucha for skol ku no paga skolgeld. Bo tin ku siña hende aki na Aruba ta kon e koki ta bai. Tur mucha tin derecho riba edukashon. Nos ta bati man na Aruba, si, Sustainable Goals ku kiko, Nashonnan Uní, Aruba ta partisipá. Anda bisa nan ku na Aruba, muchanan ku paga shen forin skolgeld pa aña bo sa kita nan for skol. Kòrda bisa Nashonnan Uní e maneho nobo di nos flamante ministro di enseñansa. Mientras tanto, awe tambe tin un guy hasi aña aki amo, un artista, un guy, un un dje man drechinan di Gion tambe, ku ta Jandrik van der Biezen. El a hasi aña binti un aña. Guy aki ta, nos tin, na siguiente biahe pa Hulanda mi ta bai entrevist'é. Pasobra mi a topa kuné i e guy aki ta grandi, pero mi a skucha poko muzik di dje ku e meta hinka den otro. Segun mi a top'é na Hulanda ultimo biaha nos a kome ku Gion. Jandrik van der Biezen, num, e nomber artístiko ta Omar Pierce i e ta yu di Rodney van der Biezen ku tambe ta un músiko. Sí, sí. Tambe ta músiko. I nos ta felisit'é awe Jandrik hopi aña mas di bida i kere mi bo a tene bo ta na Aruba pero bo basta bishitá nos aki banda no. Bo tene bo ta bo ta o bo ta ainda mi no sa pero Kòrda pasa ku bo hendenan ki banda. Nos no se data leu, pero nos kurason ta medio yòn ku di bo. Pa bo pa bo tin un bista, pasobra nos ke biba largu, pasobra nos falta hopi pa bai ainda. Awe nos ke felisitá tambe Ronnie van Trigt. Ronald van Trigt ta kumpli un aña mas di bida awe. Masha masha pabien ke men awe mi ta kere ban di Total Cleaning i na Total Finance mester tin trit. Salú ku bolo. Ronald van Trigt i tambe probechá nos manda pabien awe na Orol Henriquez. Einan na Iroskin and Sons ke men Si bo a kumpra outo we puntra pa Orol. Extra descuento At least extra descuento òf bo ta haña te ku buskuchi. Nan tin dushi te einan na Iroskin. Pabien Orol, hopi aña mas di bida i di salud. A bira un or mas bintishete minuut akinan den studio na Enfoke. Mientras tanto shownan, bo sa a drenta un noticia tambe ku un señora a bai sosega, esaki tambe nos tin ku pasa. Ken esei? Wak e name sora. Señor di San Nicolas, e ta biba poko patras di Sport Park. El a bai sosegá i ta trata aki di señora Elisabeth Maduro. El a bai sosegá. Elisabeth Maduro a ta e imágennan einan i nan ta manda palabranan di hopi forsa, famia Maduro, German Parada i demas famia. Su dos yunan, kasá i nietonan, el a fayesé di kanser tambe i e tabata un persona konosí ku ta biba patras di Sport Park na San Nicolas. Di parti di nos tambe hopi forsa na su famianan tantu na Aruba komo tambe na Hulanda. Mientras tanto bomberonan awe ta bai tuma desishon riba kiko ta bira futuro di nan sindikato. E sindikato Simba, sindikato di bombero ku pa hopi aña tabata bou di liderazgo di Daphne Rosa, tabata president. Hopi tempu kaba Daphne a anunsiá su retiro i e no kier ta reeligibel mas tampoko. E sindikato a keda zweef. A papia di bin ku un sindikato nobo pero finalmente disidí ku ta bai sigui ku e mesun Simba pero ku un direktiva nobo. Awe, djaluna, entre kuater or di atardi i seis or di atardi na e pòst na Tanki Flip lo tin oportunidat pa bomberonan vota, depositá nan konfiansa den un direktiva nobo. Kende a pone su mes eligibel, mi no sa ainda, pero awe tardi nos lo haña sa ken ta bira e direktiva nobo di sindikato di bombero, Simba, einan na kuerpo di bombero. Mientras tanto nos ta huntu ku Josie van der Biest den studio pasobra Josie tin kos bon pa e pueblo. Bosnan tin un preparando un kos atrobe pa e hobennan. Konta nos. Bon tardi tur hende, bon tardi Speed Patrick. Sènt un tiki sexy awe Patrick. Pero si Speed, wanneer mi a manda bo siman pasá, nos despues di un break chikito, Fundashon Creciendo huntu ku The Creative Kids Club ta bek e zomer aki. Kla pa ranka sali pa inspirá, motivá i eduká nos muchanan usando arte komo un medium i e zomer aki nos programa di di vakansi den e kaso aki ta kuater siman largo. Nos tin e parti den un age category, des un kategoria di edat di ocho aña pa loke ta dieseis aña, grupo mainta ta ocho pa diesun aña unda e muchanan lo partisipá ku e Articulate Art Class. Di meneer Rudiomar Leisner conhuntamente cu Diamanta Kok cu lo bay lidera e disciplina di theater. Parti di e curriculum aki pakico ta cuatro siman, pasobra hopi mayor ta puntra mi. Ta pasobra inicialmente nos kier pa e muchanan un no solamente conoce e tecnica di loke ta e pintamento, e sketching y di teater, pero tambe pa nan por traha cuatro siman largo pa tin un producto pa un exhibicion, pero como tambe un theatervoorstelling. Y na mes momento tambe nos tin pa e hobennan, esaki ta un tayer super super importante pa hoben, hunto cu Anita y Bastian, Kende lo bai hasi tambe arte i teatro ku hóbennan di djesun aña pa djeseis aña. E tayer ki ta hopi importante pa hóben pasobra durante bo lès di teater bo ta haya liderazgo, bo ta haya presentashon. Huntu ku e e dosentenan bo ta bai traha tambe entre otro ariba postura, bo tin siña traha bo artbook i bo tin siña entre otro tambe skibi bo mes un obra teatral. Tur esaki tin Hopi influencia pa e mucha y e hoben pa ora nan bay haci spreekbeurt entre otro, presenta pa proyectonan, papia cu personanan den nan bida social. Pues sigur mi ke invita comunidad completo pa asina ki nan busca mas informacion cerca nos na Creative Kids Club 564 1102 y dje forma aki nan bo por inscribi bo yu o yunan tambe pa loke ta e tayer di Arts and Theater Lab ku ta tuma lugá kuminsando dies di yüli te dia sinku di ougùstùs. Un temporada di fakansi e ta bai ta e ora ei e esaki? Sí, nos ta nos ta purba di hasi mas largu posibel durante fakansi pasobra aki por fasilitá e mayornan ku ta traha den dia i atardi i muchanan ta algu hasiendo un Bezigheid educacional cu arte y teatro den e caso aki involucra y mayornan por traha trankil sin yun preocupacion. Josie hopi danki y exito atrobe cu e conan cu bosan ta haci pa educa e hobennan. Cu ta importante. Sí, hopi hopi danki. Tambe prome cu mi bay lo mi kier haci yamado si tin mayornan cu berdad ta bisa nan kier pa nan yunan bin. Nos lo por dependiendo e situacion yuda cu un scholarship chikito. Nos no por duna full scholarship paso e e e camp mester sigui draai pero nos tin cu wak den ki manera nos por yuda pa yuda mas mucho posibel. Danki. Tur cos bon. Danki. Exito. Señornan ya bo sa. Ripiti e number bia mas. Mayornan scucha bon e number. E ta 564 1102. 564 1102. Esey ta e number cu bo tin cu yama pa bo traha un lugar pa bo yu tambe tey. Ok, éxito. Ta Joseph van der Bies papiando di Fundacion Creciente. Así ta yama Fundacion Creciendo. Fundacion Creciendo. Bo ta mira mi ta faya. Fundacion Creciendo cu a trece informacion aki pa e comunidad di Aruba. Shon a no move pasobra nos ta rand rand di informacion pero prome cu mi bay n'esey mi kier a corda bo si un rato ariba e number un 25, ku ta e number di adulto mayor. Anto e number aki ta e number ku abo tin ku yama, number di adulto mayor. Komo adulto mayor, si bo no si bo ta bo so, bo ke kombersá un rato ku hende òf bo ke sa unda tin aktividat pa adulto mayor, bo ta yama un dos sinku. E no ta kosta bo niun sèn pasobra e ta wòrdu kubrí, e no ta ranka fo'i bo telefon. I bo por haya sa ki tur bo por hasi, unda tin aktividat pa nos grandinan, etsetera, etsetera. Un bintisinku, number pa adulto mayor. Candle oil ta e azeta bòter kòrá tapa pretu. E azeta, e mihó azeta. Esei ta e mihó azeta ku tin. Esei ta tapa kòrá, bòter kòrá tapa pretu, azeta di candle oil. Buska di bo den. Buska di bo den tur supermerkado bo ta haye. Clean Wheels. Clean Wheels ta un lugá ku ta laba outo paden i pafó. Ke men shampoo, kita bo asientonan di outo tambe. Nan tin un pakete kaminda nan ta kita asiento di bo outo, laba bo asientonan, laba bo tapijt, laga bo outo luluis luluis di paden i tambe pafó. P'esei bo por yama nan awe, nan tin buska bo outo si bo ta deseá, nan mes tin buska bo outo, nan ta hib'é bèk i bo ta hañ'é limpi limpi. Shete 36 91 91, shete tres seis nuebe un nuebe un ta e number di telefon di Clean Wheels i nan ta bin yuda bo. Bequi Lottery ta e loteria ku pa dékadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba ku wega di katochi. Si abo ke kumpra katochi. Ante ora mi ta konsehá bo pa bo hasi uso di ofisinanan di Big Wheel. Bo ta mira un logo ku ta bisa Big Wheel, e ta mane mane e bèrdè ku biña asina. Awèl, bo ta mira e grandi asina aki, Big Wheel. Bo ta drenta den, kumpra bo numbernan di dos, tres i kuater sifra i ora bo gana bo ta kobra sigur i kobra bon. Esei ta ku Big Wheel Lottery. Ecotech tin e servisio di bo baki di sushi pa bo kas i pa bo negoshi. Esei ta e servisio di Ecotech. Hasi uso di nos servisio. Taco Bell tambe ta ei pa bo. Taco Bell ta keda na Santa Cruz, Taco Bell ta keda ariba Sasaki y Taco Bell ta keda na Kinikini Building patras di Corte. Un chalupa, un quesadilla, un soft taco, un hard taco, bin, un burrito, tur nos tin. Anto mañan cu ora bo cumpra, mañan ta djamars, e ta Taco Tuesday, ora bo cumpra bo combo, bo ta agrega un taco pa solamente Un sinkuenta. E ta kosta mas, pero bo ta haye pa un sinkuenta, un soft taco of un hard taco. E ta e fast food di mas barato na Aruba y esun hopi gusta mes, un di e mas gustanan cu tin na Aruba, Taco Bell. Autocar tin bo autonan electrico, autonan di coriente. Ey, nan a haya poco auto no, sedan masha bunita mes, pa 30 mil heldo. Bay wak, auto espacioso, auto cu spotlight, auto cu camera dilanti, camera patras. Hermano, ta un cos completo cu sensor, power steering, power window, automatic. Bo ta bay banco, ta un serey wowo banco ta financia bo e auto ey. Un auto pa famia. Habri aña escolar cu auto nobo pa hiba e muchanan scol sin dolor di cabes. Autocar tin e auto aki pa bo. Primito Pest Control te raton matadó, flit paden, flit pafó, 588 4000, bo tin ku yama nos. Nos ta bin duna bo e servisio di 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 insektisida pa kaba ku tur insekto ku ta molèst. No laga fruminga, kakalaka, raton, djaka, kekoni bira un molèst den bo kura di kas, den bo kas, den bo negoshi. Yama nan, 588 4000, e hendenan ki ta yega rabiá rabiá, e raton matadó, Primito Pest Control. Wine and Dine su restaurantnan ta kla pa sirbi e pueblo di Aruba, kuminsando pa bou ya bani Hadicurari. Si, bani Hadicurari, bo tin Mumba i tambe bo despues bo ta bin ariba, bo tin Fishes and More, bo tin Salt and Pepper, bo ta sigui bin ariba, bo ta haya Ke Pasa Kinan, bo ta haya Café de Plaza. Bo ta haya Surfside Beach Bar ku ta keda pabou di kura di airport. Bin bishita nos un rato no. Bin wak nos un rato, pasa bishita nos aya na un dje restaurant di Wine and Dine i kome dushi ambo. Tremendo kuminda nan tin pa bo. Klinika Dental Solution ta un klinika dental mas moderno di Aruba. Esei ta nos amigo Ernesto Bermudez. Bo por tuma contacto cu nan pa nan haci full un panoramic 3D di full bo dentadura. Bo por haci whitening, bo haci bo djentenan blanco blanco. Y tambe mi kier a bisa bo cu cu bo por yama nan na 585 32 55 y nan ta cla pa shine bo djentenan y Ranka bo djente si mester y tambe yena djente etcetera etcetera. Pasa cerca nan, nan ta warda bo. Airtec ta bende bo un bon airco bo sa. Airtec tin un tremendo servicio. Airtec ta un compania grandi di airco na Aruba. E ta keda na Curiestraat dos patras di Arcoiris Kleuterschool y nan tin bo airco nobo ta warda ariba bo. Nan ta habri, nan number di telefon ta 583 9944 bo ta bishita nan un rato y Of yama nan, nan ta bin deliver e airco pa bo y bo ta paga cash of swipe ora cu nan trece e airco pa bo. Bo ta buscando cement? Awel busca cement Apex. Apex ta keda na Barcadera y nan ta bende santo santo pa basha, santo pa pleister, bloki, pavers, tur esaki ta parti di e servicio y ready mix tambe nos tin di Apex. Tuma contacto cu nos awe, bin na Barcadera y laga nos yuda bo cu e servicio di Apex. Bo ke un servisio di korporativo di bode òf tambe ku proof of delivery òf ku entrega inmediato? Wèl hasi uso di servisio korporativo di Post Aruba NV. Tremendo servisio. Bo por tuma kontakto ku nos tambe si bo ta deseá di servisio aki pa nos kombersá ku bo i spliká bo kiko e servisio ta. Bo por mand'é via sales at postaruba punt com òf 592 0804 pa e servisio korporativo pa bo kompania di trabou di bode, kurir, etc. Etc. Island Finance ta yuda bo ku un loan. Si abo ke buska un loan pa bo bai biaha, pa bo hasi un bijbou, hasi kompras, etc. Un kos ku bo mester urgente òf un proyekto ku bo tin, awèl e ora bo ta hasi uso di e loan di Island Finance. I pasa serka nos, nos tin 40 aña kaba ta sirbi e pueblo di Aruba. Blossoms ta habri, bo sa na unda? Na Palm Beach. Nan ta habri sin kor pa bo bin kome dushi na Blossoms. Un kuminda tremendo. Bo ta bai ku bo famia. Bo ta sinta na e mesa i ta piña aki. i nan ta kushiná nèchi pa bo pa asina bo saboriá bo kuminda sabroso i pasa parti di e ambiente ku tin einan. Gloria tambe ta warda bo. Kòrda bon ku Gloria ta un lugá kaminda bo por wak movie. Ta un lugá kaminda muchanan por hunga den stay and play. Un lugá pa muchanan hunga. Ta un lugá kaminda bo bin trempan manera Peter ta hasi tur ora bai bebe su te. Pasa buska su te grandi pasobra ta te e ta bebe henter dia. I tambe bo buska bo desayuno, bo buska bo kuminda mèrdia, pasa Olive Garden, pasa na PF Chang, pasa un rato na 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 Sizzle, bin kome na Let Us Eat, Pizza Pizza, ice cream, ke men un lugá bou di un dak yen di aktividat. Esei ta e servisio ku bo ta haya na Gloria. Pasa bishitá nan i disfrutá di e servisio ku nan tin pa e komunidat di Aruba. Ban topa na Gloria, ban pasa ratonan dushi i tambe inolvidabel. Un seis sinku ta e number di forenses, si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku. Nan ta bin yuda bo mesora pa dokumentá e aksidente i ora e yega na bo seguro, tur informashon ta ei kaba i asina e proseso pa drecha ta bai mas rápido danki na un seis sinku di forenses. Smart System Security tin bo alarma i bo kámara di seguridat. Si bo ke un quotation, bo ke pa nos bin wak full bo negoshi of bo kas, 588 4259 i nos tin patruya riba kaya ku ta yega mesora. A to Z Roof and Home Restorations Si abo tin problema ku bo dak di kas, bo dak di negoshi, bo tin ku yama e dòkternan, e profesornan di drecha dak. Awor ku e ta temporada ku bo tin ku probecha drecha bo dak. No warda awa kai o bientu bin fuerte pa ranka bo dak, anto bo bisa, Ey, laga mi yama A to Z. No, yama nan awo. Laga nan bin hasi un reparashon, tira bista, drecha loke mester drecha di e dak. Enton bo por yama nan i bo tin ku wara e number aki ariba bo frishider ku magnet, pasobra e ta manda un number di emergensia pa drechament di dak. Shete 41 48 dies ta e number di telefon. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá. Ora ku bo kier hasi uso di movimentu un container pa un tereno, basha edifisio abou, tur kos ku nan ta bai kuné, awel esei ta e servisio ku nan ta duna bo na Atco Heavy Equipment. Tambe e sit on desk di Office Systems, esei ta e stul ergonómiko pa kuida bo lomba si abo Ta dado momento ta sinti ku bo ta sinta oranan largu i bo ke un bon kuido di bo lomba, bo mester buska un stul tambe ku ta kuida bo lomba. I esei ta e Seton Des di Office Systems. Nan tin un bon servisio, nan ta amabel i nan tin tur kos pa ofisina, loke ta administratie i tambe pa e edukadornan. Nos tin e materialnan tambe pa boso habri boso aña eskolar ku e materialnan nesesario. CarQuest ta keda na Piedra Plat i nan ta bende bo loke ta kosta pa service bo auto. Of tambe, no solamente pa service bo auto, nos ta bende tapijt, bombillo, pito pa auto, etcetera, etcetera. Esei ta na CarQuest, ku ta keda na Piedra Plat. Pasa bishita nan un rato, nos ta warda bo. I si bo ke bai biaha, hermano, mi a bisa bo, nan ta druk druk, pero nan ta handle ku tur hende. E kontakto humano, e kontakto personal, e servisio di persona pa persona ta di Fast Ticketing Branch ku ta keda ariba LG Smith Boulevard, pariba di Wendy's Boulevard pa bou di Digicel Boulevard. Tremendo ofisina, bunita ofisina, tremendo servisio amabel di e personal ku ta traha einan. I si bo ke manda karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru e ta posibel pasobra Fast tin su mesun avion ku ta hiba karga i dokumento entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. E ta Inter Island Express, un Caribbean Cargo Scheduled Flight ku nan tin ku nan mesun avion pa hiba tur kos pa bo. Eco Gas tin bo bòter di gas i esei ta na tanki Flip, bo tin ku bai busk'é. Bo ta bai, bo ta haña un lugá na bo man robes, kaminda di ofisina tambe ta di di Apex, kaminda di ofisina ta di Ecotech, bo ta pasa den di drive thru, bo ta paga na bentana i mesora bo ta bai mas patras, meneer Oswin Felipa, un amigu di mi, ta habri e bo auto, saka bo bòter bashí i sushi i ta pone un limpi yen pa bo bai kuné, felis i kontento. Esei ta e servisio di Ecogas ku ta keda situá aya na Tanki Flip i si bo ke servisionan Comercial, tambe nos por yuda bo cu e gas, cu tanki, etc. Nos ta yen'é segun e necesidad. Pascal, nos ta ei o nos no ta ei? Nos ta ei. Dies, aki cinco minutos tin un copa los tambe. Nos ta ei So claba. tin un fiesta grandi di partimento di placa cu Digicel, no? Mhm, así es, Luisky. Prome ke esei awe na inicio nos informenan nos a informa caba di tres persona cu a fayece. Un di nan ta Robbie Schouten. Pero nos a bisa tambe, no ta Robbie di Leeuw fo'i kas, sino Robbie Schouten di AZV. Ruman di Wiki de Vries memoria tambe. Ruman di defuntu Wiki Schouten ku a traha ku mi na ATV, ku ta traha hopi aña na Directie Buitenlandse Zaken. Pero asina mes hopi hende a lesa i a tende Robbie Schouten, nan a kere ku ta nos amigo Robbie Schouten di Leeuw fo'i kas. Awèl, nos Amigo, colega, ruman Jan Putz a papia cu ne un rato y Robbie Schouten na Alemania, bibito y coliando, el a manda un video pa boso sa cu e ta den gran forma, of no? Conta mi. Fuerte! Mi ta hopi hopi contento cu bo yama mi, mi ta aprecia esey masha hopi mes, pasobra den e ultimo dos dianan masha hopi hende ta yamando mi puntrando si algo pasa cu mi. Danki Dios nada no a sucede, mi ta trahando duro awor aki ariba mi tour, e tour cu lo bay sali dia diesdos di juli y haci rond Europa, mi ta bayendo cu mi hendenan di Aruba, Corsou, Boneiru y Sint Maarten, pero mi ta aprecia masha y di bolbe ripiti pa bo cu bo a preocupa pa mi, cu bo a yama mi como colega, como amigo. No, anto p'esei mes mi ta presente hunto ku bo. Mi ta den mi hardin sintá awor aki, mi kaba di duna awa, basha poko awa ariba mi flornan, pa asina nan ta bria ku bo por mira e goso di nan i tambe nos hendenan ku ta bai mira lokual bo ta bai manda pa nan awor aki. Pero en todo kaso, por esei nos tin hasta un bon koperashon ku otro den futuro, pero no sei so, kisas otro aña ku Dios ke, bo por hasta join mi ku un di mi toursnan. Nos ta bai papia esei ora mi ta na Aruba na augustus òf sèptèmber. Ante ora ei nos ta bai mira kiko nos pasa hunto. Pero en todo caso danki pa bo yamada, m'a aprecia hopi y abo mes corda cuida bo salud, pasobra bo tambe yega haña un accidente fuerte, mi ta spera cu bo man ta recuperando, pasobra mi sa cu ta importante pa bo usa bo man drechi pa bo trabao, eh, y p'esei mes mi ta bisa bo tambe, abo tambe tene hopi cuidao, tur cos bon y ban spera cu nos ta mira otro pronto. Danki un bia mas pa e aprecio cu bo ta tin pa mi y cu bo a yama mi. Bo ta preocupando. Tur cos bon for di Alemania pa bo y naturalmente pa e televidentenan tambe. Esey ta nos amigo Robbie Schouten cu no ta esun cu a fayece. Ta bisa ami no a fayece. Sa su primo ta of algo. Pero tambe yama Robbie Schouten pero esey ta un otro Robbie Schouten. Y nos kier a manda un saludo cordial pa Robbie tambe na Alemania. Un saludo cordial tambe nos ta manda pa Cali, Colombia, na señora Adela, ta mama di nos colega Marco Espinosa. E ta confrontando un tiki reto cu su salud y e ta na Cali den bon man di dokternan cu ta dunande, brindando e cuido necesario. Pero tur merdia ta bisa dokternan, Tene aki, yen di haci men di test, haci nan di mainta, Te diesdos or, pasobra entre diesdos ku dos e ta klabá pa mira enfoke i e sigui su notisianan di serka. Señora Adela, un saludo kordial i pronto rekuperashon pa bo. Manera bo ta ei semper fuerte, nos ta konta ku bo pronto bèk na Aruba. Tambe nos kier manda un saludo. I felicita pabien awe na señora Nettie Burleson. Señora Nettie Burleson awe cumpli e bunita edad di 75 aña. Señora Nettie, hopi hopi pabien, tambe un fiel oyente tur merdia aki na Enfoke. I kòrda bon, hopi salud, hopi bolo i si resta, pasa aki banda pasobra bolo ku te ta un kombinashon perfecto. Mientras tanto, nan ta bisa mi ku Robbie Schouten di AZV semper ta bisa e ta di serka di kas, e no ta esun di leu fi kas. Ah, si, si, si. Serka di kas. Ke be? Robbie na Alemania ta leu fi kas i Robbie Schouten di AZV ta bisa e ta serka di kas, e ta kinan mes. Pero en todo kaso el a fayesé den fin di siman. E. Awor si nos ta kla ku Digicel, nos ta pendiente pa speed aki, mi sa ki pa papia ruman. Sa ki disidí ki ta bai papia na telefon mei mei di notisia, mi tin kos ku por den shelo i den enfoke. Den enfoke. Mientras tanto, shownan, Digicel ta den un selebrashon di 20 aña na Aruba. Anto nan a disidí ku nan ta parti 20.000 florin den e dianan di awe pa 20 dia largo, mil heldu. Tur dia Un di nan klientenan lo gana mil heldo. 20.000 florin. 20.000 florin. I awe ya kaba nan a logra saka e promé ganadó. Ok? E promé ganadó di e Summer Cash Splash, ya, Summer Cash Splash ta konosí. Un pabien grandi ta bai awe pa John Anthony Polsbroek. Anthony Polsbroek, John Anthony Polsbroek a gana mil florin ariba e prome dia di Summer Cash Splash Campaign, unda nan ta partiendo, manera ya ta conoci, 20 mil eldo. Pa 20 dia largo lo gana mil eldo cada un. Pa participa, ya bo tambe participa pa mañan bira di dos ganador, pasobra otro mañan ta bira di tres ganador, ta menta 20 chens ta bay tin, ainda falta 19 chens mas, y pa participa ta masha facil. Top up ku sinku florin òf mas, kumpra un data plan di tres dia òf mas, switch ku un sim, eSIM, nobo òf sera un postpaid kontrakt i nan i nos postpaid clientsnan ta partisipá, esta Digicel su postpaid postpaid clients ta partisipá outomátikamente. Un pabien grandi ta bai na John Anthony Polsbroek i 20 dia, 20 mil eldo i den e Summer Cash Splash aki huntu mas mihó. Awel, ate e promé e video ku awe nos ta bai lansa en bibo riba e loke ta e ganador. Adelante. Summer, summer, summer cash splash, yeah. Summer, summer, summer cash splash. Bo ke gana premio cash ku Digicel bo mester ta den Summer Cash. Summer, summer, summer cash splash. Tur dia gana mil florin ku Digicel data sin fin. Kumpra bo seman to aktiva. Kliente fiel nos ta valora. Prepago, pospago, cash. Mil florin pa binti dia largo. No perde oportunidad. Aktiva pa bo keda kla. Wel, e ta binti, e ta e prome di e binti ganadornan ku lo tin di e Summer Summer Cash Splash. Mil florin pa dia, binti dia sigui, awe e meneer Polsbroek a bira e prome ganador di e prome mil florin, tin diesnuebe mas pa bin. Participa bo tambe, pa asina bo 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 liña ta na awa, bo tin chens di gana e mil florin ku Digicel ta bay regala Tur dia, 20 dia largo, ke men 20 mil florin en total. Den otro informe, den fin di siman nos no, el a pasa des djobièrnè des primer dia, nos no a chèns pa atendé riba dje, pero a kai sentensia den e kaso di hóbennan, poko ruman, poko mucha hòmber, amigu di otro, a haña e briante idea pa bai ataká un turista ku a bin, ku a bin riba krusero Aruba ku su señora, ku su yunan. El a hür un outo, ora el a bin entregá e outo na waf, nan a bis'é, no, bo tin bai par'é patras. Dus tras di waf, dilanti di e kompania Eis di Palm, famia Palm e tempu ayá. Dus di patras di loke tabata E-zone tempu di nos tempu. Anto el a bai para e outo di nan. Ora el para e outo di nan, ta tin poko muchu hòmber den outo, ta kina ta ta hasi? Nan a disidí di buska un pleitu ku e turista. Batié malamente dilanti su señor o su yunan, batié, malogré, kibra kashi wowo, anyway, ta mata nan keda maté. Anto nan a kere ku nan ta skonde. I e sentensia kai, nan haña shete aña di kastigu. I e turista manda un bel di shen 85 mil florin, mas ku 100 mil dòler, na daño i prehuisio ku mester bai paga awo pa pa e e Pa e trato ku el a haña, segun mi ku era ambulans el a bai Merka, etcetera, el a bai malo, el a sigui tratamento, i Merka su sistema médiko obviamente ta mas karo ku Aruba, e dos chubatonan aki tin bai pag'é. Kon mi no sa, mi ta kere ta ku prizon nan lo pag'é, pero e ta bon pa resaltá akinan e bon trabou tambe ku kuerpo di reshèrshe a hasi, polisnan a hasi den investigashon, paso awor nan e kastigo e kaso kaba, no. Ta bon pa nos no laga koke bai zomaar. Ta hopi recherche werk ta tin ki nan, hopi investigacion, hopi inteligencia, tacticamente polisnan a logra haña prueba, material di video, material audiovisual di e area pa mira con e turista, e mucha homber aki a ataca e turista, turista sin nada. Daña Aruba su nomber, hende aki ta hende cu ta bin Aruba. Nan a bin ku barko, nos no ta ke pa nan bin bèk, no. Nan ta bai ku, bin ku barko, bai ku ambulans, bai ku avion bèk, ku un persona malamente abusá físikamente di dje sin motibu. Anto, e ta un lès tambe esaki pa e mayornan, papia ku boso yunan. Bin a di, no, bo por kulpa mayor. Awèl, ta ken bo ke kulpa anto? Polis? Taba lanta bo yu. Abo tin ku zòrg bo papia kuné. Zorg pa e bai riba bon kaminda. Pasobra bo trah'é, anto bo ròl di mayor a kabiná. Anto kiko e mucha hasi? No, ta su asuntu. No, bo ta keda su tata ku su mama te dia bo bai òf te dia e bai. Awor ta bon pa boso papia ku boso yunan. Muchanan aki den mal kaminda. Awor nos, sosiedat, tin ku bai paga shete aña di prizon pa nan. Pa nan sinta, pa nan kome, pa nan bira malu, pa nan drumi. Ta hopi sèn. Pasobra nan no por komportá nan mes. I ta un les pa tur e mucha hombernan tambe ku ta kanifó, sinti nan hulk, abusá di hende, bringa riba kaya. Bo ta ña bo den problema, ruman. Kòrda bon no, ami ku spiti riba dos mokete aki dentro un kos. Bo sali mas ku un hende bai bringa riba kaya, nan dal bo openlijk geweldpleging, ta bira un otro kastigo, e ta bira mas halto i bo ta paga un prijs karo pa e joke ei di bringa den gang riba kaya. Ke men pensa boso mes bon, esaki ta un kaso ku a keda kla, nos no sa si e muchanan lo bai apelá e sentensia òf e petishon di fiskal di kastigo etsetera, pero un lès bon si ku e kon aki no ta aseptabel den e komunidat aki. Bosnan ta hunga ku e e pilar mas importante di nos ekonomia. Turismo. Awor si ke men ku bo mag bai bati lokal, bringamento, abuso ta kondenabel sea ku ken bo hasié. Pero ora bo bai hasié ku nos turismo, bo ta atachando i bo ta atakando nos ekonomia. Anto e orina ta bai atendé ku bo den korte, lokual ku a pasa djabièrna último. Ke men nos lo sigui e kaso aki di serka pa nos mira kiko tur ta bai sigui relashoná ku e parti aki. Pero bon investigashon asi, un kaso waterdicht a terminá ku un sentensia ku mi ta kere tòg ku pueblo a spera pa e mucha hòmbernan aki ku a bringa ku turista. Mantené tambe. Sí. Pidi. Pero shownan, eh, em, skucha aki, eh, laga mi splika bo, atenshon Chubati Gengo frakasá ku a destruí nos free zone. Greg Peterson, Promé ku nos terminá e notisiero aki mi tin dos kos bisa bo. Pasobra bosonan ta buska simpatia, pero boso simpatia i ni ku bo buska Delma, ni ku bo buska e abo ku Bird Life, ku henter famianan ku boso kana defendé supuestamente, pasobra bosnan a destruí ekonomia di nos pais. Bosnan ta parti di e grupo negativo ku ke buska sensashon ku fundashonnan. Falso, fake. Bos ta fundashon fake. Pasobra ora ta kumbiní bosnan, bosnan ta usa fundashon. Pero awor ku boso boso haya boso reality check seka e pueblo. Anto, men wak un ratu, ok, pasobra nan a disidí ku nan ta bai pone un, unda ta atrobe ruman? E, wak nan, nan a pone un promé, nan a pone un otro ku promé, nan wak nan, kinan si. Ta kiko nan a pone atrobe? Nan a pone Nature Destruction, Aruba Birdlife Conservation, anto nan a pone kon nan ta plama santo blanco pa traha un beach. Ok? Anto buscando e e e buscando e e sensacion e e sosten den comunidad, Patrick. Pero bo mester bai potretnan, pone potretnan pa nos mustra pueblo, paso. E e e mucha hòmber òf e meneer aki, Greg, bo no por ta serio, Greg. Bo bo mi no tin problema ku bo ta defendé naturalesa. Esei mag i esei ta di apresiá. Pero bo no mag gaña. Lokual ku bo sta hasiendo, bo sta gañando. Anto e orita nami un otro idea ku no ta naturalesa bo ta protehando. Bo tin un otro interes. Bo ta como ne? E e mester wak e post. Nan ta duna bo e berdad. Por ehempel, con sa pone post nan rumannan? Eh hermano, con sa pone nan pa mi? Si no, e ta bay keda kla. Si. Em, esey ta prome cu nan a pone. Esaki ta loke, esaki ta e post cu nan a pone. Esun cu ta bay, bo ta bay wak awor aki. Nature destruction. Anto e ora el a haya su reality check como fundacion Aruba Birdlife Conservation a duna su berdad. Por ehempel, ta bisa bo, pero ayera yey mondi a kima dor di tradicion di dera gai y niun Birdlife Conservation sali bisa nada, yey neishi y habitat a kima. Ok? Um, I wonder if Harold de Freitas, imagina, Harold de Freitas di, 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 di San Nicolas Business. Presidente di San Nicolas Business Association bisa, I wonder if they were not destroying nature when the houses were built in Moko. Nan a dal bo ku bèrdat aki nan ruman. Pasobra di bo traha bo kas na moko, ki bo a kere? Ta riba un vèlt di bala bo a trahe? No. Ok? Ta ba rosa tereno ku tur ko ba rosa. Ok? Kiko ta destruction actually? Tempo a traha Watty Vos Boulevard, ABC no a sali, Aruba Birdlife Conservation no a sali. Desaroyo ta exigí sierto sakrifisio. Mester tin balans. Aruba ta den kono ku masa tourism. Si destruction ta pa algo positivo, lag'é bai. Mundo no ta perfecto. No pretendé tampoco ora ku ta kumbiní bo, Dios ta perfecto. A tolerá demasiado den pasado y ainda. Casualidad mi a pasa e strip na Eagle, increíbel, tanto hotel. Ok, pero asina tin yen ko nan a dale ku palo masha duro mes. Um, ok, wak, tur turista ku ta paga keda un tiki beach. I einan no tabata posibel, ke nan señora Frida Kelly ta dun'é e bèrdat, no tabata posibel pasobra hopi baranka at least por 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 baña einan. Hopi piedra. Mi mes tabata usa e pida ei pero el a bira imposibel pa drenta ku tur e piedranan ei. Ke men, Greg, bo ke buska hunga ròl di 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 buska simpatia Pero bo ta den pueblo. gaña, Speed, nan a pone e e e e riool of komo ta yama e riu, e rooi ku ta pasa den un tunnel ku ta pasa bou di embassy, anto e nèt a sali bai lamá ku e awa di riool. El a saka e potrèt ei, bisa ku ta embassy. Mira ki embassy ta haciendo ku su beach. No, Greg. Ta bo amigo Marlon Cruz, Frank Benita di DOA. Nan a trah'é añas pasá kaba ku ta saka awa di Bubali Plas, segun nan ta awa di regenwater. Ami no sa si na Bubali Plas nan ta separá awa di awasero ku awa di pupu di riol. Segun mi no, pero unda bo ta ta, Greg? Awor pa nan a traha e e rooi ei di piedra, di sement, di beton, Anto lag'é kore bai lamá, nan no a kita mangel, nan no a kòrta niun mata. Unda bo ta taha e ora ei, ora Deo ei hasié? Òf ora Deo ei hasié así ta okey? Anto abo tin saka pòtrèt di esei, anto bisa, aha, mira kiko invershonistanan a bin hasi na Aruba. Bo ta fout bezig, amigo. Bo ta gañando. Anto komo un fundashon ku ta sali pa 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 naturalesa, Anto bo ta saka portret di kosnan robes. Anto purba manipul'é pa e mustra manera e Spiritu ta bisa, bo gana simpatia den pueblo, anto e ori bo no ta integro. E ori bo no ta un hòmber integro. Pasobra pakiko bo ta hasié? Pakiko bo ta hasié? I unda bo ta taha ora Divi a traha su beach? Bo ta ta na soño? Ta ta oké e ori? Bo ta komprende ke men. Akinan ta bisa bo, un hulandes, un makamba, a mata yen shoko, kibra yen neis di par na Rincon i Vader Piet, i ningun muska a bula einan. Anto Arthur Gil, segun mi ta e mesun Arthur Gil, piskadó, amigo di nos, ta bisa kinan, Aruba Free Zone was destroyed by Mister Peterson and he still as the managing director after 26 years and 8 months. Soon Aruba Free Zone will be flat flat. Bo ta komprendé kiko mi ke mende ku bo nan sa bo bèrdat, nan sa bo wega, ku kos, ya bo no tin simpatia mas. Pasobra bo bai hunga, bo bai hunga un kos, bo a subi kabai robes ke ku e embassy, pasobra e lugá ainda tin beach, nan traha un beach awo, kaminda e pueblo tambe puse. E ta pa e guestnan di e hotel i e ta tambe pa e pueblo ku ke a bai, ta bai hasi uso di dje tambe. E beach no ta bira di embassy. Su guestnan ta us'é. Manera un señora bisa, señora Frida Kelly, segun mi wak, ku e lugá ei e tambe ta bai banda, pero ya awor ki tin tantu piedra komo no por kohe. Awor ki ta bashando santo fresco, trahando un beach, e lugá ta bai keda bon. Pero Greg ta buska simpatia, esaki ta e konan ku abo ta hasi huntu ku Ursel. Ursel, bo wak, bo wak, bo wak e, bo haya bo reality check, bo wak e commentnan, Ursel? Saka bo som. Midi bo kosnan awo ku tur e kòmennan ku Aruba Birdlife Conservation ta hayando. Pasobra e ta bo kos tòg? E ta e ta bo konsehero tòg? Awèl Ursel wak kiko bo konse kon lastrá bo konsehero ta haya. Enton abo ta abo ta lag'é bai guera awoki kontra gobièrnu di Aruba ku prome minister ku a firma ku komo minister di infrastruktura pa atendé ku e asuntu aki. Mientras tanto bo ta kohe awa sushi di Bubali Plas, bo ta mand'é patras di Tierra del Sol. Awor pasobra einan tur hende a diskubrí ku bo sta mandando awa i kaka, laka einan. Bintikuater ora a publik'é. Nos ta tei live. Anto e dia ei bo sa stòp. Pasobra sinta pa bintikuater ora. Ka mustra kon bos ta habri sluis Tonnan anochi. di awa ta bai. Laga awi riool bai lamá. Anto nan a hala, nan un a kuminsá kulpa otro. E Malon, ken, No, ta Frank, ta Benita, ken. ku Lu. Awor Lu, nan kita e trabou. Nan a kohe den un otro puesto nobo den un lugá na Dewey. Na gobièrnu ora bo hasi eror, bo ta haña promoshon. Bo ta bai mas haltu. Den sektor privá, you play, you pay. Bo hasi un fout, ayo. Bo nochi drumi dushi, bai bo kas. Den gobièrnu no, ta fix bo. A ta fout el a hasi, pero a fix e tòg. Pero bo si kita prèt, no I el a speak. bisa ku e a haya opdracht, el a, el a, el a puntra Darryl Lu, anto el a bisa ku Frank Benito bis'é dal bai. Awor Frank Ta chupa pisa. bai traha na utilities, ke meun ko di RWZI. E, el a desgrasiá RWZI bou DOW, awor ta bai hasi, ki bo ta kere? Bo sa kambia e ki TV, gobièrnu, hin ke bo utilities, awor ta bira bon? Te problema ta e maneho ruman. Pero tur e tempo ku awa di riool, awa sushi, awa preto ta sali drenta nos lama einan ba di embassy e Aruba Bird Life tabata keto. Te awe mi mira un dia nan sa kon ko manda gobierno korte. Paso e bo manda Ursel korte no. Bo a komprende? Paso esei tambe nos ta yama autogol. Den Aruba Bird Life Conservation tambe tin autogol. No me no me. No me no me. Pero ta bon me ku pueblo tin lugá, por ehèmpel plataformanan manera nos, pa bisa bo e bèrdat. Bo bai trae hende ku ta buska sensashon riba Facebook, djesun like, tres komentario, e meun hendenan. No, ta meun hendenan frustrá sin trabou, ku nan ke goberná e pais, nan ke manehá e pais, pero nan nan mes tin trabou. Pasobra bo ta kere Greg por traha den sektor privá? Den gobièrnu bo por manehá un kompania dies aña sin ya rekening i bo ta trahando ainda. Den sektor privá masha dia kaba bo nòmber ta DPL ta buska un trabou nobo. Mientras tanto ku Delma mes, Delma kaminda bo ta biba, awor mi por traha di bo kas. Bo ke men ku bo haya nèt un tereno habrí i nana pa bo traha bo kas? Na tin niun mata. Bo haya nèt un plato habrí pa traha bo kas na yama nota. Su kas ta kitaba. Lei mi wak sa bèrdat pasobra nan di wak unda boso kolega Delma su kas ta traha. Akaso no ta den naturalesa òf el a bai òf e ta foi tera el a lanta bi ariba si mester sa Manda un par di stul bo kas a lanta. Ke men loke mi ke splika bo pueblo e liñal di e grupo ei e ta schuin. Pasobra ora e liñal pa banda di pueblo e mester ta règt. Pero ora ku ta pa nan. Ah, e ora di si ta ok. Ba traha bo kas di naturalesa, ba rosa bo mondi, ba traha bo kas di nan. Ok, mag, pasobra ta Delma, e ora di ta ok. Pero si Patrick mester rosa un mondi, e no, esei ta kontra naturalesa. Si nos ke alarga un beach, no, esei no por. Pero einan me hotelnan ta bai haltu. Papia nada. Claro cu no. Depende di, e ta manda un bandera. Depende di cua banda e biento ta supla, nan ta bati. Por nan ta paga pa e kalender, nan ta paga pa e telelens, pa saca e bird. Pa como ande? Pero nos a sigui e caso aki di cerca, pasobra anos no tin deal cu niun. Ta bisa bo con manera ke ta asi. Pero nos a sinti si pa Nos a sinti pa economia si. Pasobra sin inversion. Nos no por biba. Anto Ursula Arends a sinta den tur e ministerraadnan ei, ora nan ta papia di desaroyo, permiso, hotel ta bin habri, pa ora e hotel habri bo purba banke, paso Greg no haña sponsor. No, ke men ora nos ta fout bezig. Pero Bueno, tin nos dos tin hopi ora kos mas, ocho. pero mañana Mañana nos ta nos sigui. sigui. Mañana nos ta sigui pasobra nos tin yei kos mas kinan, mañana nos ta kontinuá ku informashonnan pa e komunidat di Aruba. Nos ta gradisí bo mashá, awe ta djaluna. Un sunchi ku poko grip aki pa bo dushi. Un sunchi ku un stem un tiki heus pasobra nos tin manera un mitad keel ontsteking ki. Esaki ta nos a trese fo'i Colombia ayera Oh, tardi. sa bo. So nos a bai Un koba atende un kos. Un koba i fout nan ku e e kayente ku friu ei segun mi. Pero en todo kaso nos ta lucha kuné ke te kayente i ku e poder di Dios ke ta bin bek na normalidat. A bira dos or mas nuebe minüt. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin varios opshon Unda pa bo sigui bo notisia di serka. Di kurason nos ta yama bo danki. Nos ke bo sa ku nos ta apresiá hopi ku bo ta skohe pa tur merdia bo ta klabá manera bolo pretu na bruid. Aki na Bo Guia 88.9, riba kanal 55, riba cable òf riba YouTube òf e página di Facebook di 24ora dòt kòm. Danki pa bo sintonia. Maña merdia nos ta atrobe na e mesun ora i na e mesun emisora. Te maña.